Let's go. Take it, hey. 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 Let's go. Aya tu ipe ayo le fatipa mai o. Oliva una tata amase solo llevado. Jasila ba ole mate ile me u fo mai ya. Ulupe ole fanua u fia a ai ya. Wa wala ilo tona ngai lua ile fanua. Mafua angale ole na na wi ala ua. A ope a esele olipe ale la wele ele. Se yupe mawalu ngai sukila vale pulutele. Kope mai lai I mai ole moli. Se iva aila I aile awali. Umai o se ala. Umai ilo lima. Me mau wale ulupe ai ngofo ai ile pakua. Ovale sosopo, ofatangi siso. Ele a aile le I ulupe I alololo. A ua a ai fo I matawhalo I ulumoto. A umanele fuate wau te vatasi le fuati polo. Mai ole sipe a, o maule a pa au. Wapi olo na va ilo na ola sasau. A ole sipe a ua la file la la ulu. O molu I totongu mafata yo mai longa ngu. Kope mai lai I mai ole moli. Se iva aila I aile awali. Umai o se ala, umai ilo lima. Me mau wale ulupe ai ngofo ai ile pakua. Let's go. Take it, hey. Take it, hey. Let's go. Take it, hey. Take it, hey. Aya tu ipe ayo le fatipa mai o. Oliva una tata amase solo llevado. Jasila ba ole mate ile me u fo mai ai. Ulupe ole fanua u fia a ai ai. Wa wala ilo tona ngai lua ile fanua. Me mafua angale ole na na wi ala ua. A ope a esele olipe ale la wale ele. Se yupe mawalu ngai sukila vale pulutele. Kope mai lai I mai ole moli. Se iva aila I aile awali. Umai o se ala, umai ilo lima. Me mau wale ulupe ai ngofo ai ile pakua. Kope mai lai I mai ole moli. Se iva aila I aile awali. Umai o se ala, umai ilo lima. Me mau wale ulupe ai ngofo ai ile pakua. DJ. Every day I'm shuffling. Attending some things I see. But if I need the best thing you see now, put my lulu, my money, I get some. Well, my money right away, I'm no see now. This is my attending some things I see. But if I need the best thing you see now, put my lulu, my money, I get some. Well, my money right away, I'm no see now. If I let you know, let go, I see this sector, if I need it, I'm killing.
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling, shuffling. Mahi mai lau, malengi mai ai, la voice slow mai, tu mai olima, tu e mai il best, ma chemba nga il game, ma heva mai la onga, ma ku bol best. Mahi mai lau, malengi mai ai, la voice slow mai, tu mai olima, tu e mai il best, ma chemba nga il game, ma heva mai la onga, ma ku bol best. Wafuri oe nue nue lupa nue kua Fai mai ai au lai ae ungu ke wha mai mai Ore pole ua ama kau e wha fia fia mai ngai kama Mai vai ra mai au fika ma wha susu ngai se mai lima Hands in the air, yeah, shake your body from the side, yeah, kick the beat on the ground, start it all around, kick your feet up and down, up and down, up and down. Mahi mai lau, malengi mai ai, la voice slow mai, tu mai olima, tu e mai il best, ma chemba nga il game, ma heva mai la onga, ma ku bol best. Mahi mai lau, malengi mai ai, la voice slow mai, tu mai olima, tu e mai il best, ma chemba nga il game, ma heva mai la onga, ma ku bol best. Mai au au a mai nue mai ai kone rasta Siki ua lua sang palo au whango Koe ka mama cheers Music au okay Wha nue mai ai so okay So le Samoa ngai a ngala e nue mai wha LA Ungai unga oso i alu i liu lei puka matau Alu iai au o sema kau mau Ungai unga oso i alu i liu lei puka kapali Alu ai pea ali nue e ala kasi dea Mahi mai lau, malengi mai ai, la voice slow mai, tu mai olima, tu e mai il best, ma chemba nga il game, ma heva mai la onga, ma ku bol best. Mahi mai lau, malengi mai ai, la voice slow mai, tu mai olima, tu e mai il best, ma chemba nga il game, ma heva mai la onga, ma ku bol best. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling, shuffling. Sky
shuffling. Come da tocca picchita va bene. Yeah! Se tu la parla piezza americano. Quando si fa l'amore sotto la luna. Yeah! Come da bene in caviglia I love you. Hey, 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 hey! Faccio lungo mai le mani solo che fai mai fa male spingo. Fammi mai sono lontino e passa con le spalle. Le no ma tu ma le gioia in acqua che poi va o ma ne so. Le cago che le ole ngai ai che sol fu ma lo loina. Au so amore para lei. Shuffling. DJ. Yeah.
shuffling, shuffling. I like that boom boom pow. Them chickens jocking my style. They try to copy my swagger. I'm on that next shit now. I sold 2008. You sold 2008. I got that boom boom boom. That future boom boom boom. Let me get it now. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. You are the emperor of my eye. You are the river flows by and by. You are the street light, takes a shadow of mine. Smelling of the breakfast in the morning time. Checking my feelings deep inside. Like you, baby, having a lot of smile. You are the only one in my life. Be with me to the end of time. Baby, it's mine. I see the tears falling from your eyes, like the rain fall from the sky. Please come inside and close the door behind. Lay your troubles on my shoulder, put your worry in my pocket. Trust me, honey, the one and only lover. Come on inside, I want you to stay. I can wipe your tears away. We'll be okay. All over Samoa. Waule ne yo kasu tialu. Awal suwi ngila wale kio. Aeva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo Radio Samoa. Bevela Talo lava o ua longi tau lafo aka Popo mai le atatifanga o le take home pay. Olo e whafonga mai le sufafonga mali o Samoa, le leiti o Samoa, tasi lima iwa tolu amo. Ioi, e moni. Taimitura mai le ua a patonu lava le tu lae ono e le tautua whauau le Radio Samoa su lima e batolu a mo tautua whauau le nā le Radio Samoa ne poiwe a fiafio le asalua le asfuro Februari duo o duono sa vainga lunga le awana ia wala wau poklame whanga solo ia o tātua ngā eswaro ngā tono le meiaso Malai tu le lau papa ia paisi le mō mai le traffic mai tai up north anga i mai i Haopadi anga at West Auckland ia o le nā Pela ono pe atu no palisa tu ia ma pe lava anga i ai tu tolo pe au mga venga o le nā ua si le pia o lava saunga le mō long po i ina ai le tautua le Radio Samoa mo le mara le tono ia le umai anga venga pe manie e o umalava i mautam lawa paisi low mai le traffic mai Devonport anga i Pace Water anga mai i Lake Road Old Lake Road paisi poloko le mea na imo ni kere ro pole ale me ngafe me leo paisi kango anga wai nga pe pole lai fea mea iona au mea elise mea tumara pa wana pe mani mai anga mai Heresmere Road mea fotu anga i takapuna ma na ia flow traffic o se vainga pa ngai pe head anga ia tui Onewa Road lungo le lau papa ia e o umai mauta malawa pe mani mai lai tu le lau papa se vainga le tau langa i Victoria Park ngai lungo le lau papa on kwa le mu ar traffic o le si mo ai kar ko ngo o fania le o songa le mu me tau le songa le mu pa o che mauta malawa vi le vi ya pe mani lungo le lau papa ngai slow traffic so in for night shift o road ngai college show i en pai Bonsonby Road ngai Newton Road ya o le now si pia marota to no
O se venga taunanga I Simon Sutanga I Kai Papas Manaka Road tanga I po I Remoe Road. Ja, pai manie, pai tanga Middlebank St John GI Bogaton Road tanga I Pemua. Ja, pai taliu mai anga Ellerslie Highway, Mount Wellington Highway. Ja, low level traffic ja, pai manie. So inga I Manukau Road tanga I Queenstown Oneanga e longo vinga mo fo I Minglewood Bridge. Ja, anga etu le malaiva le tua le mua le traffic. Ja, morsi fir maro tato tuno e pai manie e umala mai moto malawa. O se vainga mai I Greenland roundabout lunga de motorway le wanga I mai amato. Ja, sau pai le mai lunga de motorway pai manie martunatu fi le mu le lofo le li. Ja, taunu umanui ai moto malawa bi ia le li. Ja, kalo mai fo le le. Pako pa mai basi mai le. Radio Samoa anga e toa lea I Manreua South Moon ngai ma ngai pro truck anga I Takanini Papakura Pukikoe ea alofa le ri pa tau no ina fai ngā malanga o ne fiafi tau no I moto malawa I le anga le leo lo tato watua sa venga nai lunga le awala mōr sit fir maro tato tau no ina ua tulai mara tato taimi o lea wa lua su fitu minute ona tā leo o le tulai fitu tā fitu ea It's summer, a time for reconnection and sharing quality time with whānau and friends, but a time that measles can be shared too. It spreads easily and can cause serious illness. Before you visit whānau, check that you're protected against measles. Having 2 doses of the measles vaccine is the best thing you can do to stop measles spreading and protect those you care about. It's free for most people. So visit bookmyvaccine.nz or contact your healthcare provider today. Got something unusual to get rid of? E-waste or a hazardous or random item? Don't just chuck it in the bin. Find out where it goes at aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. Tāmaki Turiki. All together, Auckland. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Po le telefoni o iwa lua vitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole kesi le Omega Cars. Radio Samoa Tasi mai batolu Amo Radio Samoa O le tangole tulai mai lua su lima beru te ona tāna o le tulai fitu, tāne tulai fitu, au nāt muli o tātou tama, pe ona paponga le so le tautou mai au tanga maia, tipi au tanga maia, ea, mawai po ilea I le tala le tau, ea, ngai tu po ilea I tātou asa soifua, pe apa le tulai fitu, ea, au ni ngalo, tātou pasi silanga I whioanga mararwhanga, pa tonga e ka le sia manu, tāne tulai ioe e manu, ea, tātou programe le wau whirpili, pe ona silfia, toi fo I mai le vaiaso, tōna et nei, ea lau toi amtai fo programe le wau whirpili, ea mese lama ta noe lau nganu, ea mese ioe, maratua e tala lasi Samoa, ea manuia lama lau paasoa Samoa nei, ea fiafi, taunu mai fo I tamani I o le atunu, ea na matai fo le tātou programe pe atani tula e manu, Yanga tu lele a foleiva, toi programe a retole ola, te pena ina sunga le whapenga ia alsana pui maona makapi, ia tau runga I poilos tau tuora una patawa. Ia poropa patala patu I le atoro tātou tunu, mai lama I maunga maulunga pa ia se o pito titi, tā lofa lama, ma lone soifua mnuia pa tai le tua. Ila na pore pa soifua le olo teitu, leo tanto e maputa I lungo pēau ngaro le ea abe bi inga I le atua poropa patala patu ia paore tala leo lo patuna pa lea so stapa o au te ro neila ngata leo tau vine tau suina le mai o soifua wa lava ni nganga mo I maro malo patala patu le nganga pa alo ta lofa lava patala pa e tunu malo e tunu e lava na mala I no fanga ale lava ai ara tau pati mai le au mal po tai lango mai atro mau fa fonga mai ele tautua le Radio Samoa
o poropa mpatalo whātu i atu no e mau. E a whea poi so se mau tanga se ngase, mau tamlawa, tau leo whala epu, ma ampu si o tau whangat maro le tunu. Ea, i ari pa mano longa le ni, a lo whātu po klame, patalo whātu le nganga whānono, ta lo whanama, le pangarin fo i la tau tuli whāsalanga, so sto ese, ea, tuli whamaoni wabi mai se lau pia, se lau, tātou pia loa le mātango pia o le li, lofa te le ati o tō uma lama o tuli whasalanga. Ea, tuli whamaoni, tā lofa lama, heo lama na ialum whanau, mā no tama tēni tai tonu, manuia o tō waso le nei aso, ea, e voi se mea siri na e mō nei aso whaaso lo ta māmaro tina, nau e tōno o tō whale e ne voi taimi, ea, tā pena mea onga, ea, paise e piti, ea, ta māmaro tina, ea, po o grandparents po, ea, ta noi lau lama ngana ese na mana ia ea lofa atu mo tau tama teine mana tua le ngana tau tala numera tasi le nan so i fua e tau mātua maola i te tau awane ngalo te mita mitai ta pai fio ke lope manu ia o tau lumnai loa su lobe tu tau te ua ona tāne o le tau lai fitu mori wha maro man pa tai whalenga ia pongamua ia por whalenga por sala pai se mon Francis Ioane ma lo uso ngā lue ho ia tuia ma mulia na rol pale nei aso mesela pengalenga radio Samoa pe po ile pengalenga ato sa pe El Harrington ma rol nga lue po mai po ile aso ata yao ta to ma putu se pai po sai ma le fia ore pa ta pa si o china le nga opto moli pe mai la o te ale lua ile a fia la to Australia mai ma nei ar tau te to mo pe la o ka pa Western Australia ia lo ma putu mai le nga opto so tinane malanga mai ngei au ki langi malanga ku Christchurch ia ka ua mai o tala noa mai e Samoa ia leo ko ka lango mai ia di ile ni ia e pe no ve pese la vai salamo le le i lo fafo mo lo fale ia ma no pa tai lo pa tu mo la to malava vai o misi se sua pa ka lo pai ia lo fa te atu si o se Nicola Uruman par tua man no falo pa tai so ina waru savalinga e One Tree Hill in Liverpool la pa mai Nicola Uruman me ma ele ase One Tree Hill o askalia ngai Liverpool ngai ke le o la samba di la ia Nicola Uruman par tua man no falo ne lo fat ia e lo ai foi se tai me o luma le lo fa malanga le lo tato tu e la me o mi musica ka ko Tui mai il viola, ai ale ai se o fia ai lo fatto fa the rasta man.
la le ta'am yo ane I tupu ai o se fara la ve lave E va mai o e awa le popole Se tu maloa le fe e amole Lue, lue, o se mo I se ova e Se lue, lue, tu ai lua loa I le fe e Tu e lue, lue, ma e tene mai I le pese Tu e lue, lue, ale pia de o le fe e ele to fire foi fe esa utala le anga etele I mawaina la umai le sa nganga ngaina ono saila ya lo loto ta eva veva lo ile fale olo mai su e mai se tala fae va sa mai lunga lue lue le yo se moi se ova se lue lue tu va lue lo ile fe tu lue lue ma etene mai ile pese tu lue lue mete via le fe
Música malie awe fefe mana ya sivae. Música malie awe fefe se mayona tene. Usumai la pese malie. Ata mai mai siva siva mai fata mati mau so so. Be mai lua awale pa o. Jesu ha imiti fala lolo. Awala te ta fali la pera pe o se ta mai Mexico. Tata fiti mai sito e aina. Elo omba tua po iu aita. Uale pa fai la ma ono na fia si vai le malie o le musica. Musica malie awe fefe. Mana ya si vai. Musica malie awe fefe. Se mayona tene. Vai fare lady au te uma. Le musica uala ta ona uma. Awala e teita e su e salpa lue lue mai i le musica. Musica malie awe fefe. Mana ya si vai. Musica malie awe fefe. Se mayana tene. Usumai la pese malie. Ai ata mai mai siva siva mai fata mati mau so so. Ai ata mai mai siva siva mai fata mati mau so so. Oh, musica malie. Siva mai va nele pese pa leni ai lo palele. Awala va so pa sali fi ben ma wa io le sali. Pa ile pela sa mi lo ane ne tu wai so pa la vela. Eva mai oi awale pa pole mai tu a tu le te ye mole. Lue le ai se mu se o vai. Se lue tu va lue lo ile pe. So lue ma etene mai ile pese. Se lue wale pipi ave le pe. Oka ua e sa e le tue pai foi pe sa tala. Le anga i te lei mawaina la umai lisa unga ngaina. Ona sa ira i e lo roto tai vai palo i le whaneo. Masu e mai o se tala. Vai tama i lunga. Lue le ai o se mu se o vai. Se lue tu vai lue lo i le te. So e lue ma e tene mai i le pese. Se lue wale pipi ave le pe. Ua e pa se ma e la ala ange i le ala keli. Se ua lau o le ngi malenga. Ua le iloa lava pe ai se a. Ai ka mai loa male longo. E pala lea ua poko. Pa mau ku mai loa o se kongu. E pa suo sili lo marorolo. Lue le ai o se mu se o vai. Se lue tu vai lue lo i le te. So e lue ma e tene mai i le pese. Se lue
la vela e va mai oi a wole pa pole mai tu le ke ye mole lue le ai se mu se o vai se lue su va lue lo ile pe so lue ma it's mai ile pe se lue wale pi a da le pe Wana o oe o la o hari Watasi o i o mana o na Me tumu o lo watu O lo o longa o fusiau Wasili oe i penina Ariel taimane le mauaina O la rosa pua matala O lona manongi wasasala Eu e leo tile ta whengaina Na ole tu ai puleina La sanga le taulanga O oima utasilava Wana o oe o la o hangi Watasi o i o mana onga Le tumu o lo fatu O lo alofa ua pusiau O te i o e ma o amere Watasi oe la upele Ia whai le lopa matana Taunu umea uma i lona mana Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whātalo fwoi lo tātou o tino o tātou wheroa i le nei o sa fau usi mai alau whaafonga. O te semo le tausanga luafe se fulu ono na umusama te talai. Se tasi o fole o lo tere o se hypermarket. O le company of Frankies i vai tele le tau o se fulu miliona tala. O le songa fuala nei vai aso na wha umati ai le malaia po o le afi. Lea fole o lo tere o se tasi o no fuanga. E tumu iei lea tunu i wha taunga. A ona lu mawhare o lo wha ngai o iei pisi nisi laiti. A nisi o lea tunu. O lo whaia su e su enga le temi nei le fui mūma leo. E sa ili eile mafua anga tonu o le mū. Ai o le tele o loa maisi mea tō tino tā ua mao ngā, na whaatama ia umai le afi. O le ngā luenga le vaenga o le fui mūma ngā luenga la vea i teimi o whaaflewe whaafusei, na mawhai o na te tina ai le mū. O le tausanga lua o lua lima ina ua tatala se isi whale o lo tele, o le company lava Frankies i si usenga, na whailonga ai ma le tolu se fulu tausanga, talu na wha ngā o ia pisi ni si tau whale o loa lea company Samoa,
Le ana amata se whale o loa supermarket I funga lei, I le tausanga awhi I salau I walima. O le teimi nei, wa iei pisinisi mo o loa whauwhale. Ma o loa mo le whaatotonga ina o lawa ma maota Frankis, o se company ua tero na whale o loa supermarketi, I si vaenga le tino. I se whamatalanga whala wa I tele mai le pūlenga le company, wa wha iloa ai e leise so I fua le ufai ngā ruenga I le whale o loa, ua whaatama ia na fia. O le tūlanga fo I ngā ruenga mo I lātou o le ālea whaina. Lona winga e whaawa o peo na ngā lulua I lātou mo le company Frankis. O whaafitei ai le ngā ruenga le fui mū sa le ma whai ai, o na sosolo atu le afi ma afi ai, nisi o pisi nisi o loo tūra le tane, I le no fuanga sa iei le pisi nisi wa fia I le malaya. Walo ia nei le finifininga le fionga ia maunga Precious Jang, I le tofinga lo ia side le malo, ina ua whaatautoa I lumala na fionga I le ao mamalu le malo I se sauninga, sa whaia le maonto le malo I veilele, le olo wha mautu wai le fionga I le ao mamalu le malo malana masiofo. O a o maunga Precious Chang o te tauto atu luma le atua CCS o le a o ngā lua man wha maoni ma le alofa ma le whaaitu au I le tōwhinga ua tūwhia ai au. Ma o le a o whaatino ina o tiute uma e tūsa matula fono le poto ma malosi ato toa ua foa ina mai e le atua iate au e tautua ai Samoa. Ia te sosoani mai le atua iate au. Le loia silifou le fionga ia maunga Precious Jang, I lana tautonga I lumo le fionga I le ao le malo, whape ai sui o le fono sui tofia, ma le mamalu wha le malo ma sui o ainga mawona a wai. O se suinga ua lewa na fuafua mai e peo na wha iloa le tamai ta iloia sili, o le a ngalulu e iloia umalo o tautua, I au au nanga ese le malo I le ofisa o le loia sili o le tato malo. O se fuafuanga o le awhiso soni, I le toa ngao lo ia lo ngā lulu le ofisa o le loia sili. Whaari e maunga Precious Jang I tusitala, o lo whaia nei se tāpenanga lo taita iai se tāsi o loia sinia, I te tonu o no ofisa e whetū wha iai ma li I mata ta I loia, mai mata ngā luenga ese le malo, o le alato ngā lulu e whatasi. Ai le pito la aua le malo wa wha iloa le pālemia, e iai lo na talitonunga, wa lava tā pena le loia sili wa mai anei o na whātau tō. E ui ina tele le uluniu, ai lava niu o le filinga. E fili I le tai, ma sa ili le tua vao se anga waa. A whai e mautu, o na whaarilo leo lupe o mau. A tā pāwha manuianga, e iai le tai ao le nei. Aua o le wha loto tele, e tupu ai le loto tele. O le wha malosi au, e tupu ai le malosi. O te talitonu, e wha penale angang o le tai au le nei. I le wha tautoina, o lau fionga le loia siri fau. Lau fionga maunga Precious Chan. O le tōwhinga le loia siri le malo. O lo wha toto I te tonu o le tula whanu wha vai. Ma o se tōwhinga tā ua tele. I le puipuinga o tula whono ma le whafoefoina o ngā ruenga uma le tātou malo. E tūsai maala o le tula whono whawae. O ono sfurtolu tausanga o le tātou wholaunga. O se atunu whatemokalasi e whawae lunga o whainga whapāle mene. O te talitonu o le whatau o le pule le tula whono. O le tātou wanganu, ma le tātou teritonunga whakerisiano, o lo wholau ai pēa ma toa while mū ma le whetausiai. Whamamaunga ma le tala whasolo pito, e se fulu ono ia maunga Precious Chan, I la tau na vea ma lo ia sili le tātou malo, talu na tātou tūtotasi. Vea ile nei ava no tāua, whaleo I nā ile nganga whaafitai. Tupu mai, tamali in whailaunga, whale tua matausi. Matama whanau Samoa o e sa tō fia, I le nei tō whinga o le loia sili le tele o tausanga walu. E mai se ai le sa vea,
Ma lo ia sili taluai nei, le fionga ia sua Elena, Wobo Clamp. Ua wha malo le whai o le whaiva, ua wha malo tau tua atunu, ua wha malo i o tau finga i le tele o tau sanga. O fita mātu wasa na tātou wasaina e o mai lava i le tae aole nei. I so se bala o le tātou soifuanga tau tua. Ua sanga wha mautu mai ai ai tātou ma le tātou wanga tupulanga. O le tātou tofi le nei. Na umai e le atua ma tofi o tātou matua. Ina ia tapena ina fo i le awala. O le poto ma le atamai o tā leni. Ma puna oa ua tātou tua iai. A wā le whaafoe ina o le sāfo lau o Samoa. Ma le puipuinga o tātou tofi ina ia maua pea tātou mesina. Lea, mamoli atuai le nganga whaaftai. Ma le nganga whaamalo i la uafionga maunga. Ona wasi ilo wa ao e te tau aveina le tofinga o le loia sili. Mo le nei tolu tausanga. O te tali tonu. Ua e tā pena. Ma ua lava tā oso le whaafoeina o le ofiso le loia sili. Fautua ina le malo i mata upu uma whaal tū la fono. Le fionga i le pāle mia, sunga la udi le madia toa le utea pola te wa fosi. O le whaiunga le masina le neu Februari o wha moe moe, e tu uai le atunu e se au malanga o nisi o le ufai ngā luenga, ma i le wha alab tu patonga o mahawaenga tausi e Samoa pole Utos, ma le minstau tupe. O le utu o le malanga o le whelo i atu i tangata nu o Samoa, i lātou o au mau mālala i whafo, e fia le sitala o lātou sea, i le toe whaangai o i o malanga wale le tele o le Samoa Airways. O whailo le te tai o le malo le fionga i le pāle mia lea fua fuanga, au whaanga solo aide le sitala i Samoa nei, o tātou tangata e fia whaia ni o lātou sea i le company walele. O whaamwe moe a whea le minstau tupe le fionga muripola ana rosa ale borio o, malana au malanga, a ai o lo ala lai na mamalu o le tātu o tunu, ia tunu e peo Australia, New Zealand ma Amerika. E lima se lau tā la malunga atu e mawhai, o na lesi talai se sea o se tangata nuu o Samoa. Wa amata whanga solo le nei vai aso a o onga mo le toa limas futasi, o le vasenga fou o malu o le malo, leo lo o whaatu langa i se furu ono vai aso ia o onga, o lo whaafoe mai le no whanga wa onga, o to mai wha leo leo i ta whaingata. E whaas futasi ali ia to os furu tamai tai, o le vasenga fou o leo leo. Ma le a whaapopo atu lea nu mela, pe ai umanuia le tau mawhai, i le vasenga o li i tamai tai o lo tau tuaina le mtanga luenga o leo leo, whale pui pui ma le toi fuata ina. O le awa le whelo inga na talai na vai aso a o onga, mo le vasenga fou o li i tamai tai, wa si o lato au e fia au auna oni malu o le malo, i le wha malo sia o le tula fono. Wa amate le vai aso na ina lesi talatu le ofisio leo leo ia pia fautasi, o a fio anga kalapu mwha laptonga o iaini o lato sa, e fia tausi ni o i wha anga tama i le tai, o le whamna tuina o le tato tuto tasi. O le asonga fua nei vai aso na amatai le sitala ma le wha moe moe, o le a le leise nu mela o fautasi a wai lea por kalame, o le whaamna tuina o le tātou sisi ngā fua, o le neitau sanga i le masino i uni. O wha iloa i le pāle mia i le fono matu sitala, o le tolu aso o por kalame le tuto tasi, o le a whai eitu ngā fautasi lea ua fua fua, e vala ulia ni fautasi se lima, mai Amerika Samoa. O le wha moe moe tau sinio lava sao tutuila ma manua, tau sinio ni fautasi o Samoa le a wai, o na fini leo sa le lei pito ilunga, e sa ilia le champini. E lei wha iloaina pe fia le wha inonga tupe, o le manu malo maisi tūlanga. Ai mō tāpena ngā Samoa tuto tasi, o lo sa ili nei pe fia ni fautasi o le alesi talatu, mō wha anga tamai le tain. Manuia le nei aso, seifu.
Oi whaponga mano rea tunu le mina tumuli muli o tātou tana I pen whaponga I le so. Tautou mai au tanga vai tipi au tanga maia. Anga le malumatai mori loto soifua. Lo mātou wola le aso atai. Ao toi whaponga spauponga o tala mai si o tātou tunu o I Samoa. Sa venga tana tau I a wau proklame whanga solo lotu marvela pamawina au kilani le so losu fitu le mawalunga. Lona malu le piapi espulma le balu. Mātango fie tau le so au awan si vaenga o kirani o winga po ina tau le aso antai alo ngā tono le vai aso lua su fitu po le bela pamoina mo antai au au po nisi vaenga lo ngā tono le vai aso su fitu lona malu le po vama atu I le astofi me pa uti munga au oa lua spulu balu le bela pamoina I le astofi mo lona malu I le po se pulu ma le ono O winga pat nā tau ane mai lea sparaile pa uti munga au aoa losu malu le maulunga o lona bena e ama lona malu le fiapi e se pulu ma le malu. Sa wainga ngā tai whale moi la tau tā pena iai a wasi a mai mona. Whale tonu tau le so, le salulu a stofi a sparaile a stona I mono. Ia o le nā, ia o le tali le nā, sau wha ilo mota malawa sa malivali whale I ngange. Ia mo le saunga le mū. Ia, le lama ta pena pe a whai lava e whai le pina ngano, kama lumukua. Nā, ioi, a pena meo e si pia, pe leo wha, ola te poni whea wea I mā naia, ola stai. O ani pe tupu mai nai ta pena, iai whautuanga le water safety ni sila, mare tāme ni sila. Patalopa si o tātou tunu o I Samoa na lua le atu Pasifiko atunu umolalangi. Ia, maise lama. Lau e lele nto soifua e mola e teito mātou whata lofa antu e ala li tautua de Radio Samoa sa lima I watoru a mo. O lo pale tonu tau I Samoa I o lo pauti munga o lo awaopa sa lo atole bela pa mawina mai lua suruiva de maulunga o lo iai mo lo marule fiafi e lua se punu male lima ia e malatua pea se o tātou tunu e pele I o tō pinangalo I tātou tatalo ia o tātou au mau ia tunu e whapo. Sa venga ia pano pa tolo fa malo malo mai le se timu pe ia la ngalu e fa pua le fanti ia lo awa pa so la toa ia se ipa ia mai lava ia au pani matango fie mai loa ia o matu mai ngole awala lo awa pa so la toa mama fa le traffic time nei ia mo la to ia pe mali o mai mautam lawa I le saonga le mu o se ba inga bole na wai kanto roto rua tau porta naki mano tu Ia o lo awaoa e leisi timu o manu le fiafi se venga pore nā pay plenty pasaro atu I King Country Kispon Max Pele la mua Wellingtone o lo maneira sulu la awaoni si maenga la mua se venga pore nā I Warrapa Palms ta North Navy Amazing tau ranga manisi maenga o nutu tua oi se ia pa ia sao pare Klein Stete mona nutu tua oi we're ready to say the sanga yange kako mata nei weekend ia ole pati pati mapo ia e ke mago malo ka alo polo au wona ta alo tino ia alo polo ia limau go mo ka alo la kingo ia le pongsa ia wanwa ngai ko ia se venga na tala tau mar tala tai venga si o tato no Samoa mana tua I lau te talo si o tato no pele o to ngalo mo tato roto Sul lima minuta você ai tu la fitu ile tautua le Radio Samoa se lima e watoru amo. Mai la pa ponga tato por clame o le halanga op. E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. O le foe whae I le tau. So se vaalo lava I ai le tau po o le la au,
e le o ngā tonu e whawhau le i ato o ma le tino le waa. E suru ai le foe pe a whato a whae e le waa mo se alofanga. Ia pe a malolo fo i tautai lungo le vasa. Peitai, o le neisu lunga e le mawhai o na ia tau fia le foe mai le pau e se mai matawhea pe a si i tai masousou le tai o i la e mafua ai le upu. E whao ngā e se tai po o se whailaunga, ia po so o se tangata fo i e whaali so na whina ngalo i se mata upu o loo fuli ngata se nuu po se ainga, ia po se kale sia fo. O nei manatu, ua nā oni manatu lava e tuu i luma, ai le ai se anganga e whaia i ai se i unga pe whaafinau ai. Ua au langona fo i e fia whaali se manatu i le nei mata upu taua. Mai o te matua au ai e pei o na whina ngalo i ai le tātou whaafia ngainga ui lea. Lo lava manatu ua na o se foe whae i le tau a e ta whea lava i le au au, pe a le whina ngalo i ai le mafutanga. O le foe whae i le tau, ia manuia lau whasaunga Samoa. Oni, no, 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 so, yo, Yesu.
So ono ole nei lo loto ia Yesu. Si pangmale kani sia papa tonga ke siano Samoa male fionga al fua. Tato sanga bibi ia ipem pa manu pa aptai. Le lofa sisi di ese o le atua ia sa uma. Poi lele ne yaso lo na matanga o pia tonu. Le lava sa talo loa ia le malo le tato tunu ile ulfapo ma le ulfane tapo inga tua sinsina le ato le tunu. Na upenga runga pa ia le atua. Lava na ialom pa nau ia o onga. Tali tonu. Manuia mea oma ile patasi mai o lo tato atua. Po i lamba bi inga ia te ia wono mea masta wona bi inga i aso uma. Ea ma awa ne i au no ia i tato lo tato vi impa aptai le atua wa so i fua maola. Ea tato te le mpai ase mea. O lona patasi mai manuia ai po fuanga le tangata malana e fai o uta manetai. Ea e manuia fai ba le patasi mai. O lo tato tua e ala i lona lava ngang. Pa ia, losu lombra bidu tu wase ai le tula e fitu i le tautua le Radio Samoa su lima i vatolu a moto e pata lofa atua i le nganga pa alo malo tato tunu au kilani malo tutua oyo tunu e mamao pe lava o maputo mai ai ta lofa lava. Ea, pape foi ia le au pengare ben stofia le tua pa no manu o wasa mo atai au. Poropan pa talopatu, talofa lava. Ia, le pepon pangaroina pa talopatu, pa tautulia inga ngase o tino, le malo le atunu, so se mauta ngase mauta malawa, manatua pe o tole talo. Poropan pa talopatu, le tautua pa uore Radio Samoa, so lima eva todo amo. Ia, apale tola pitu aso fon malo le tato tunu, au ni ngalo tato. Laina tolu fitu tasi lima i vatolo i numero tato email on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malunga le YouTube channel maua le amno e wha pai mani mai lo sa anga e tuai len nai milute ea se wa waipo e nei wha silanga i pia anga mana panga pa tonga e kane sia manu ta le balu o le mau pili apa le tuna iwa toi por kalame a reto le ola te pena ina e le sunga le whapengai ngai a le sana pui mora makafi. Ea ai, a manuia la pa songa sa mo lungo le ala, whamore mole. Au le whaongai na telefoni a lesu pātanunga, i ora tu alalo mō tātou u manama, ka aua le mufoi, lungo le awala le i pāsia mōli, ia me se fo lo tanga i toa i whaeilo lungo le awala, leise si lungo tu la pono saonga le mu me uma, i le pātasi mai o le atua, ea male tu patsia ai o mea uma le mea alofa le li e mafau tonu ai mātala i lungo ala pia laba yanga iai i o le nā o le mātala mau ai me le nei le ngā upto muri pāptai e uma watu nai manu e mai o le tina male ai ngā Australia niko la ulu pa tua manu whalo sine Australia pe po ia whionga le au pepe i oane marpatua ia san masir manu whalo o tara lau mua ngisila pepo ia pasi ni ko lau mna ainga ia mai la to uma alo pai ia pai wa misilo swapa o ke pole o pole ve kau ia pas kai ki sino leo ma se onto achina lo salia pa tai lau tara po inga mai la mua Wellington e lo pa te atu ta bensi lenos mala ainga ia lo pa io pe mai o ke me ka ko voa ia Let me
karangoa. Rue mai se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh eh eh. Rue mai se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh. Se alune, ai rue mai fapali. Be ukoi on mai musika haka mai. Vai fai la mu mai oi musika o cafe eh. Eva mai oi so matini la u ori. Se alune, ai rue mai fapali. Be ukoi on mai musika haka mai. Vai fai la mu mai oi musika o cafe eh. Eva mai oi so matini. Sole, eva mali pese, malol fa fonfonga Samoa, malol fo ide vai le musika. Radio Samoa number 1 New Zealand agora. Simpson, Radio Samoa, tasilima iwa tonu amo. Nom tana tato leina emaili apia polinga le YouTube channel whaavanoa sa mone tunu pele mola vanoa pia ole so amniana soifua ya mala mai ya se vai po enta so emaili ya misi lo pese lo mtato
Na minota to lenga mo tolu secondes e to e va ai po e stato email apia por linga le YouTube channel ya le ai ta pena por grande stato pesse malangang palo. O Maya. Leil pata wa le ona fai ma fong pa le po lenga le Radio Samoa ma to pa nuia o aso for mano ta to no tamatina o so ma to pa pinse ola mana pa na witi o to umman pa nia to aso for ne so yanga lelo ta to tua to pa popo nisi tau sanga stele so for mo lai ta to mana so pe ya bea pe ta to pa ya lon ngalo Manuia te leo tau asaifua, happy birthday to you all. Si po mania se, o ya suao pe lise Mikaele. Pe le ai asa me anopa, yo e manatua le alopa. More
Riva minuto e una tara le tula ballo nisi o tato pa silanga fioanga malafanga pa tonga e kadisi manu smealo pa ponga Samoa. O ne ngalo sa lo minga o le tusi o le songa pa siai ma lo minga o le bao pitpili. Mo wai pa penga Samoa sipo tutuile le manua o nisi o tana tu o Samoa. O alanga upu o le mtape yoi al matai, whaingo whanam lame e pei o whai pui ponga, maliu, o seo singa o ainga, siri pa ingo paolo, si I whano alo, whanangingo e kane sia ma le tele o le ngana o whano longa, peaceful ta lalo n taule o iai, mōr siri pia. Nā le, o pisa lava o le Radio Samoa, tolu ono pa tolu hope o le Avenue I Manukau City o le Mawai, Monisi pam talanga ta noi lau ponga pia o le mato o pisa, o iba luon lots lima iba toro I numera, o iba luon lots lima iba toro I numera, pe tanga iana le shop radiosamoa.co.nz, pe isa uka e o kwa lo mauta. Lo patinoina nei, paputunga tupe, fundraising, mole malanga atu I Wellingtoni, o le moli alo I ai le tātou tāna sanga, mo le visa on arrival, o lo whantau atu mi te apu o le Pacific Justice tolu sulta la, no whangai whantau wai mi te apu mo le sirpia, Fresh Palm Egg Shop, loa pitu East Tamaki Road I Otara, whātoa, whātau, se mi te apu, ia e moa le loa tā la e pa umai, I sau trei fua moa mānaia. Mi te apu e mwhai fwoi o na whātau le marketi, po le flea marketi o taro le asto na I nau si le pia. So se tasi e pia wai na malanga I Wellingtone e ta lia le lei o le atu ua e le pasi I o tohu I le aso lua. Le aso sepulu o Februari balu I le afiafi o le noinga o le aso lua o neia. Ia o le balu le afiafi. Ia e lo tō maa le pasi. La tō lo tā pena te e wha mole ia ngā I atu. Fiafi to e fo I mai o tohu I le tai ao le sulua o Februari. A whai e te mwhai ona e awai I le malanga. Tāra sanga atu I le mamalu lau tele ina ia ofu lau mtiafu o le Pacific Justice I le asa sotasi Februari lua ono e le ono lima. Nia malapo mai se ata ina ia mawhai ai o na tuu I lunga o le tū lau o le Pacific Justice wha mole wha o tai ia I le Pacific Justice I le olu tasi tolu lima pitu walu iwa pitu wha mole like and follow I tū lau o le Pacific Justice mō pāsi sinanga uma ia mana ngāna whanaloano Mo au kiru ki te uma e whia a wai le tamna sanga o te wina lua o ruono. Wha manatu atu le tātou whono le aso lua. Le aso lua nei la sutasi o sutasi a se polu o le aso lua. O le lopo le alisa. Mai kamalo. Le aso lulu nei la sutasi o Februari lua o ruono. I le apo leono. Ia nau silfia. No whanga masali na ngati o tara. Scorpion RL Clubhouse e tā ua le awai I lea pontanga. Whangata ai le pauruina o au masa I ana tātou draw ia ai a mata ta longa I le asto na nei. Sufa Februari 2 mana tua mai le uru masani mo au o li e lima se lau e a matamaita I e pā se lau. Monisi a whamtalanga e leita no ia Nancy I le orua tasi, orua tolu iwa tasi, whawha iwa, orua tasi, orua tolu, iwa tasi, whawha iwa, po pe telo le orua fitu, tolu walu, tolu ono, ono whanua, orua fitu, tolu walu, tolu ono whanua, whawtai, o le tai whono. O le istato wha sirisilanga, o le start passenger se so mai un mau a wala mai o mapo le to le to a inga I le ngamo o lo
wo loa le bao ia wae le ingu ma le mala Samoa wa iai ona maa oso ma maa tāna tala wa ilonga fo i maa e a pelenga ai le ua ngalu ua uma ona tā whaalele fulu i le tā imatangi ua uma fo i ona tā whaifoa i a siulangi ua lafo le tō whaula a le tupu ua pai ao ma paia ua bidi fo i lau foe ea ma ua sunu i le tui pāna o lota hati po niu ia vi ia le atua mamana ai le ama tele ma le whaaloalo e whaasisi la tuai le pa ia maulunga o lo tātou nuu o so la ua a wale fio o tangalo matua o le tapunu uso li i tau ma upu ea ma tau whaalofi ea ma lau ptalainga popoli ia o tau to wha lo tau to wha lo la to lua ea ma le malu ia so la ua ina ia tusa ai ma lo to finga o le poleno o so la ua msau ni atu e fonga ina ai lo tau pa ia ma lo tau ma malu maulunga e whapea o le awhai le tātou fontanga i le maoto lo tātou nuu i pai le lei ia mamai tawae i le tu lae apo le iwa le tai au o le apo le iwa le tai au o le asto nai so far February lua o lua ono e bala au atu i a inga uma o si o tātou nuu o so la ua ma sauni atu i a pio mai ma tala mai au tātou a wai whaatasi la tātou fontanga mō matai uma o si o tātou nuu sa whaia la tō sa whai i a pio mai tala mai a au ea malau ii po lau taunga tātou whaasoa ma ta tala le tō wha ma le whautanga i se a wala e manuia ailo tātou nuu o so la ua sauni atu ra mua le nei le atua lo o tō so i fua tātou wheloa i le aso atu paina pāptai o popori i pale a whanga se yuli AHR tangalo matua la bea ea pule nuu sui o le malo ma le nganga whaaloalo o ne ngalo tāne balu o le tātou porklame o le bao pilipili. Te koe waipo e se spasi silanga mea ana mangai ane Oi wo sorry. Hapitai pa wo Ia wo o nisi nao tātou wha silanga maranganga wha loano. Leia spai vai asa ma se mau Samoa le tonu pele poto tau tai se la natu yama wha mangano le au ona. Ia leita noi lau fong fia o mata ofisa o iba lono lo silima iba toru numera nisi o mea pisi il fia tile le malo le tātou tonu e ala i wha silanga maranganga wha loano o iba lono lo silima iba toru numera ma le pulenga le radio Samoa mo mato wha ata waa ea whaapetai tele lo toanga lei malangolango mai, whaamria le tua. So tasi minute o na tāna o le tu la balu o le tātou porklame o le mau pilipili. Whaapetai sino leo se o tu atina, pe fo i a Nikola ulu, ngā te lea le au ngā opu to muli, ea pe fo i a Teresa ene masiona tu atina, whaapetai mapta mai, ea le ngata lea o Manaia Iosefo ea whaaptai tele lava Manaia Iosefo ma le ainga mapta mai ea lopte le atu manuia pot pasonga le piapi ea a tale tu lai malu o tātou porklame na a tau nuu ingi sila tusi mai Tu si mai pe a tau nu
atu le mamanu le pasese. O latu e fuafua mo le whainga e malanga le polinisia whamoe moe o Aukilani i New Zealand. O sauni nei le whainga malanga le fitu tolu fitu. O tau fwoi le whaamawai atu i ainga o wo mai e masani. Ai mai se tasi o pele i atu e. O wa o leo toi mamau se teime le fuafua leo le whainga malanga a le polinisia mo Aukilani New Zealand. Whaamawai loa i ainga. Ia manuia le whainga malanga. Ua whainga tāna whātofa Songi mai aia ita Tusi mai pe a taunu I New Zealand Ua whainga tāna whātofa Songi mai aia ita Tusi mai pe a taunu Makua meleleia. O whenengo, kua wha. E ai, oi o Simon. Ngā konga. Wow.
apolo fatua mai kua o le koko Malawa mi o ua fai so o ba o si o kaka solo Pei oe o le selo ma o maka e mo mai e ke pesto Pepelo, pepelo, pepelo Se sua o le pepelo, pepelo, pepelo O ma o la pepelo, pepelo, pepelo Se sua o le pepelo, pepelo, pepelo Se sua o le pepelo Tani jore mai lua mi luto wase ai le tula malu le wa tonu mai foi ata mani o le tonu pe an sirpia ia le langa ya tofa ia me sport langa le muenga vai malo ia nga te lop langa ya lo po ia o le tato proclame le po sirpia malo le tato tonu tana lasi Samoa manuia lau fa so Samoa ne fiafi Arue, aruo, arue so mai so. Arue, aruo, arue so mai so. Ya sa foi sua mai so. Ya sa foi sua. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i vivia e au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se whangufangu o anga nuu manga i whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tantou polo kalame le au wha fuangae. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau whaasaunga i le nei pō. E maka whangua i le kua a si u whangua i lo kako wola. E le koe kau kapu e inga au ma whaki o. O le vasaro loa i le ngeia fiafi. Ua lele ua maka lupe le seunga. E peo upo e whai aku kia o li seu. Ua maka i a fo i le kiunga. E peo upo e whai walo ngā kai whale o le kiumalie. Iera.
O le au le whangoka foi i le pula pula o le moanga uli o kai whangae. Ai kaua inga o apo apo kau kao muliola. Ma au kala pulu whangoka o le upenga o Samoa i le ngeia fiafi. Wa lele ua kau mai le lei ua whea loa i mauso. Ua maloa afua i la ua maua le ngeia fiafi Samoa. O pa ia foi o Samoa, i onga pa ia ululu ma mau, ma le vainga liunga ka. Pa ia e ku mau o sae lea vea. Ngai le o iai sa mako kala o nga whai kaulia lea. Kama mo la ku ainga, o ainga ma la ku kama. Ainga o kupu, ma ainga ngofo, ma ainga o papa, o ainga nga ka whai wha. E kai ngange foi le mamalu ia ku mua mapule. I ku au mala kau ainga le kai ma le wa o fonki. O le kou au lama e ka ma fusi ma malu o Samoa. Yeah. E o foi sa mako whakalofa o ngai masangi o ngai whasoa mai ko o le mokusa. Kuila ma mangua. Wa sua ma le vai whangua o fufo mai kulangi. Sa ole ma le laungiu nga sa e lua. Ia e kai ngange le fio le kui mangua o le la au ngā mokasi. Yeah. Le afifio whakui ma ko o le whale ula. O pa ia ngā o Samoa e a maka mai le kai au se sengi o le maka whanga kele o kupu i malai kele. Se ia pa ia le kaua fiafi popongi o le langoko i le ala kaua. O le kai ula o le iku whinge. Ngā kawilo ai malo. Pa ia o lau whai ngā luenga ko kofi le akua. E whawhaki a ngā lue kau i le papa. Ai a la langa loa ngalu whaki o mang malu wha ilo mala o puava e ifo i ma malu o le akua ua o ia o le makua o whaiva lima le lei o le whaafanga o kou whaiva o kou kama whaasau o le langi o lo kou whaakangi ua e kou ange le ua whaalangu ma ave whaalangu wai Samoa i whaamangu yanga ma kou ki whaakalo whaaku ma le nganga whaaloalo ngia fiafi. O leo le akoso le upenga, le whaalau o le vau filifili o Samoa ngia fiafi. O le upumongi ka kou ki whai kau ese ma kala lasi le akungu. Yeah. A ko whaakupu ma le whaaukanga whaakamali e whaku oilo ka kou kiki. Inga ia maua se ai o le porkalame. A whai au ngā se kasi ia vi ia le li. A whai leo ngā ia whaakawhea ia wau o makangi. Ngia ia fiafi ia whaakalo whaaku ma le nganga whaaloalo. I lau fionga i kaulangi. Kofa. Ia kai ngange foi lau whikalainga sa le aula. Ia lo e mafuka mai me le ponge. Ia kai ngange foi le kai de so le ngia fiafi le fionga i le mapuka ulangi. Ia kai ko ia malor soifua. Hai. Malo foi le whakoko e pe upu e whai lio maiava, e ngia fiafi. Alo wa tai tu sawe nu. Leo e tai de soi lo tatu fiafi. Tanga lo tusi fo i lau whetalinga le nia fiafi ma le amataino le tatu por kalami. Whalongolongo fo i ma le tutoa. Le aia se baenga o le whenua i le io i le whaututanga. Nierau. Pe leo se tala. Whamalota pena. Whaftai mo le whaututanga i le nei tula fiafilanga o Samoa ia e le whaingofie. A lea ua o le whaututanga i ono onga. No whape leo se whamatalanga. Tu sa venu. O le ata se lua i le na. Whaftai tele mo le whaututanga i le nei fiafi walongo whatuila fo i lo tātu tunu. Lewa e momoli na tātou porokala mei lumo le tua. Ia, alofa le tua ma whaangana ino tātou tangata vai vai. Ne ia ui masauro tātou wha moe le ne fiafia. Whatalo whātu, sa leula. Ma lo le sefua e ui aina mamau. Ia, a leo tātou lo lua fisilu tai lungo leo penga ta whailangi nei. Whatalo whatfua lau fionga le matua taulangi teito. Leo lo tui le foe le ne fiafia. Ai lava. Ia,
whamanuia le tua, le o fionga male. Toi teimi o te toi le tiuti le nei fiafi. Ia manuia fo le por kalame le nei fiafi male ngang whaaroro. Alo. Tai. Tu sa vai lo mo fa fe lo le roa. Sa no ia. Fio le taulangi a tofa. Ia o sama. Leo fo na wan nei fiafi. E ma no so fo mo le langi ma ia ke o lua. Lo ta ko ko ia ta ko por kalame le kio. O ia ko gape I kua le background o lau waka pe ngai kau whakari le wha moe ke malanga iso vai. O foi aku ia ku sabe soli. Lea o lea e mai alo foi vangei le ogi. Eu sou loco sol papa lungo ala ia vai nge fa fonga mai le tulu. Oi. Nga o al foi. Ya, maro se fua. Maro se fua. E foi muia. O muia. Foi sur king olo. O pelo lo sui fua lau di lei. Ali. E vai fa foi ngor ka ko po kala mer nei fiafi. Alo. E fa kalo fa ko ile ko ka langi. Songa le ria wa ya kaiko. Alo more. Ka ko ko yor ka ko po kala. Sui fua muia. Ya, la fo kuieri. Ai ko vai warga ko po kala me. Lo fio ngor ka langi fa pe foi lau. Kalenga ku sa vai ro. Ko foi dun ban. Alo fa kai. Ole kako por kalame a moser kako lekio. Ya. E masangi ngo falongo longo mai er kai mo sa mo lungo lekio la ka vale. Mo ole le lungo le lekio ka vale sa mo. Ile ngo mela le ole fa mo kasi. Ya kasi o ongo. FM1 106 o inga ki ai la au ka koule sa mo. Ia e mangingo le mai ai la fa fonga mai I por kalame ale. Al radio Samoa. Ia, mai ser kako por kalame. Dira. Ko kele foi ngisio kula ko kamari ma fai launga e fei loa e maka mai ma whalongo longo mai kako por kalame. Ia E uia inga le ko mingi pe fai maiso la ko finga ngalo. Ia e momoli mai le whaafikai. E o fai lau fai ngaluenga kofi ale kua. Dira. E o foi lau fai ngaluenga kofi ale kua. Ia masangi foi on kalangoa ma. Ia whapenga o momoli mai whaafikai kele le kako por kalame. Ia pauar ka kalo le por kalame a whai o e ke fia pe whalongo longo le por kalame. Ia o miange sau like whangai lo aile mako ke fia. Ia pe whai mai sau ko mingi whai le ilunga pe aumar kako por kalame. Ia mako ke ilo aile meo lo finga ngalo. Pe ale maua so wavangoa le keimi ka kalai kako lenga. Ia ngole lesi vai aso. Ia ma whai o nga mako e ma whai o nga mako whaasoa kuai. Au ngia fiafi male a makainga or ka whaasoa o ieri mangako lo fipo ma fionga foi kaulangi sa kalangwa foi. O le a koe au kalu ko anga fou ma koe whaku mga lafu o le upu lea kaukua. O le upu lea kaukua a makairi ka kaupor kalame langa o le ango liu lea ia po le o ngā kukungu lea o mea uma o le kaukua. O le kaukua o ngā luenga e ngā ioi mai kua le winga o le upu kaukua. E a makaringa ngā winga o le vao o le au kia pula whaasolo mai ai le umukuka po o le kungoa so o mai ai ma le whale o se ia kaungu le wharekele o le wharekele ko ai whamanguyanga o le ngā luenga e kua I whamanguyanga pe a malia sua o le kaukua o le whauinganga ngā o le upu kaukua ele por kalame kofu ar ka ngaka malonga sila fia malanga whauingainga o le upu kaukua. A o se whauinganga ngā vai o le upu kaukua. O ngā ioinga ma ka whaioi e ngā ioi mai kua. E a ngai mai le whale o I le kungoa po le umukuka
solo mai ai le wharekele. O le wharekele ko ai whamanguianga o le kaukua. Pe a whai ua ma lia sua o le kaukua. O le fasili o a sua o le kaukua. O a sua o le kaukua. O le kaukua le lei po le whaapolopolo. O mea sili e maua mai le sami. O mea sili e maua mai le kua vao. Ma le ngā kai whale, o i ngā e fu e ai le sua, a le sao le ainga po le makai, a maise le sunga le whawhenga inga po le whaife au. O le kaukua le leire ngā. E le fu e a le sua le whaife au ingi fua auli po koi filinga o ngi kalo. O kalo le makawhai. O kalo le makawhai. O kalo le koanga whako awhawhai. O kalo la po. E le avea i ai. E le koa i le iu. Le ngaki o lau whai ngā ruenga whapere sao la inga. E whapere ngā foi. Ni mea sili o le ngā kai whale. E ko. E fu e le sua le sao le ainga. Po le whaife au foi po le whawhenga inga. I se lauia po le filinga e le o se a fi. O i ngā i loa ai le kaukua le lei. O le kaukua le kaule lea i longa makai. O le kaukua a au manga i le pule a li i mawhai pule. O le kaukua le kula fale i longa li i. A e pala mea ka mali i o ngā fale upolu. Ai o le suinga kele o ka kouwa ai le ngei vai kau i le kaukau fau ma le lau me koe nguki. Wa ka kouwa ai wa ke le suinga o le kaukua. Ia, masalo fo le ngā kofa malofi poe masangi o ngolua malanga i Samoa. Pe a ka kou kilo i mea sa ka kou homai ai ma ka kou ngā lurue ai. Ia o ke le suinga o ngai kaimi. Le ala lea o le kako koe kalangoa kasi le amakanga o le kako por kalame i le kaukua. Ia, kofa. Ngā kuia. Kei mi foi a moise finga ngalo fai alo fipo. Marova aftai tu save nu mo le fa so matango fie. Tasile nei vai ngole soifua ngole tangata. E te tau ona ave i aila na whataua. O lana tautua. Tātou tilo la pisa whate ta inga lela o vatua. O le taimia e whai ailo to lua. Whai la lo to lua wa amata lau tautua. Wa whai lela luo ngei le a inga o lo to lua. O le mea mua tau le fisile o whai ele manga o le ainga. Wa inga lela a makamai lau kouku. Sau le manga, sau i kua le kapinga inga o le fonga ka mafa o le ainga, mea uma, e o le kapinga inga o mea whangoka, o mea umanga e ka penga i le tautua. O langa o le nei vai teimi, o le tasi se tautua. O tele le tua inga tautua le ua iai, a ka kua e kuri maka ngau le ufir kama ika i le tautua lea. Tautua le i tu tonu o Samoa. Wa ka ke whaalongo soa i le upu lea. Se ringo fia ka mai ki ka mang kau kua le lei. Le fo i ola mai. Wa kwa lo nguk mal ele lei fo le nguk kau kala. E lo fa soa mea. Le kau kua fo le nga o ngā lua kua whail wha kongunga koe atu. Ia. Ia te aua ia e le manuia le to inga tautua na. A le tautua ia o le tangata o lai fai saola ngā ruenga le tautua ina o lona ainga ma le ainga o lona to lua ma lana whanau o lona ola atoa ia i ola manuia lona ainga a mese le ainga o lana to lua ma lana whanau pi tau whapena se langona fo ilele tau whamatala ile winga o le upulanga o tele tautua ia o tatu vaina iai ia a o le pea o le tautua lea sa tuli matanga o iaso ia wa a moele
a mo le fai vai e ka kia le amo mar se pelu ka lenga nga ke ia ka ia lo ali ia wa ko ngau fa solo a ko o ka fa ia e mala mal ka ia ko suru ko ia o tau tu nan ta vai ya so ia o mafia fiel parpala ai eleta te o fa longo tu fole le fa pe mai ama e alu ngu ai fai le tau tu a o fola pe o fasili le fesa wai sua o tau tu a ola inga kol fa manguianga maile ainga ia o le fia nga sidi nga o le kaukua le le o tō fa manuianga upo ko inga se manguia sole oe manguia oe ia pe tō fa penas langona tau amatai le tatu por kalambe mal fa alo alo sa dole pe o tau langi le hoa talaia tu sa vai lu tatu por kalambe li kata wai no le upule o le tau tua ali wai sa oia le sa unanga le tau langi e pe o nai no futane ma fai a vai pe o la po ye le mo moe e usu le kai ao fai bo le kaukua ia fa penga foi ngai no futane nai finge fai a vama e pe o la ko wa su le e a makai kai ao ko ku e pe voi on kalai ale ko ku sa vai lu e ma ka mai ku ngo ali la a ma ka mai ko ku ngo ya o el foleo ya mo se me ko sami po se me ko ma forza o la inga e o mori forke ya e pe o ko ku ia wai kele ai ko ainga ko ku e ka ko kele yo ia I fam kala ingo le pu tau tu le o ma fam kala kala inga ia le mo nga e pe o ile ma fo mo ile o ile ma sa inga ko fa lo mo ia se o le ala I pule o ko ku ali la pe o inga le ia wa man ko fo ia o nge ia o por ko ku ia e o mai ale kala le sa mo le pa nga ia le nga ia ko ku sa mo o mai foi palangi o le vanga ia ya o ila pe ma fo mo ele upule o le ala upule ko ku ai fio o makai fio o sa o la inga fai mo la ko ku ya pe foi o ka ko foi ngai ke ro pa a ho ye mo mau inga in fila e va pe voi a uskalia ya la fai ka ko ku ali la pe o ko ku o le ko ku mo mau por el cauco ai cau mole cauco que no foi fafo ia fai por cauco au no cauco ai cauco mu ia waso ia a foi un malanga mai ngu mengi ku singa ngo ia pe ar cauco ngan mo kai lo mu ali la ia e fa penga foi e kale si e pe waso ia sa fa penga waso nge ia ore ko inga beo malanga mai o ngai fai se au mangai makai o loku makai o muwe ka par finga ngalo ngai makai ma fore kua makausi ma along fanga o lengu po le ka le sia mga mi se so ya or ka ko wale ka ku mau ka ku ai ka mole ali ya o sia ule fam kalangai le umir ka ku kai alo fa kai lo fpo mai tato o tulu ia wa mangingo ai si mau kaukua ia pe le kaukua ka ko ngai a kaukua le o ke manga o ka ko ke kala ngoa ngai ai o le kaukua le ia kai peio ia lo mbong ka kala ngoa o le mea ngo la ko kilo ia sa mo ke le swinga o ngai Oso ia fa pe e ka penga ile sko nga ile fa pusa mo le sa. E malamar ka le sa e lua la ungiu ye ku I pe a ka le fa pulo so vai a ku ile fa fonga sa mo. E la langa I ako ele ngaka
o le sua le faifeau, le fafengainga o le sua le sao, ia a pe foi ko ngai, pe fa pe ko ngai ma. Ia. Kai miringi. O le upu mongi a leo ki kalangoa kua o le mengo vai. O se umu ke le o le afue. A fue i apa. A leo apa o trei fo ie leo a vaku e fue ai. Ngau sa moa i le koru vas kaluai. I masalonga ko kirkilo ko lunga sa faila o langa nga akol kaya o le sa i o le mako wai. Ko ia o langa akol ko inga. Ia o vai aku fo iwa suur fa fenga inga i sa moa. O vai aku fo ila fai malanga akol. Al sunga fa fenga inga o lo kausingu inga ingi usila. Anga le o langa ia le fa soa. Ali. Ua solo le faluke ua kafea pulu i le vai. I le kaukua sa masangi ai ka kou sa mo ia so ia. O le kaukua lea. Paua lea o le mea e fua ika e loko kama le kaya o le aso sa. Inga ua malama akur kaya o le aso sa e le ise lau ngiu o ku i e le langa isi ia. E umalanga le langa ako ko ngai fua e lo male umu. Ali. Aso ngei. Ia. Whaafonga mai fwoi ma. Whaafonga mai le kako wa kungu fwoi Samoa. Langa o kako sa kako whiola mai Samoa vaku ia le. Yeah. Lo so i fua makua wa iai. Sa kako ui mai la wala lea. O aso ngei. E whea lua i ar kaule lea i lea skonga i a koa. Piri aki mwa. Whakoa kapenga al whaapusa ar kaya o lea so sa. Ali. Malamar kaya o lea so sa. Ia kwa vaku kwa lulula nga umu. Kwa fai whaapusa, kwa koli ulu. Sei kalo, wa leo fai kafkafa o fale maumanga. Ia whakoanga awaso ia ngā kilo sila fia. Ko kiki ku la, ko sa vali kwa i se mea o iai se maumanga whakoa ko ao iai. Ar kaiminge i suinga wa iai. Ile ngaka ua fai ngō fia wai kafkafa le. O fale ia whakoanga ma me fai el kaukua. A ua makua fai ngaka koe. Wa kele kupulanga ua feola mai se ikulo. Ia, ele koe loranga ako. Ua wha moe moea a fue le umu, a fue mai kingi pusa, ua fue mai me whapea. Ele au fia makangi, ia inga ia e ngofo ia pia ma, ia ma inga o lo ia, ele i kiki fo ia ngai a inga o le makongu, o le upumongi leo ki kalanga kuai. O lo ia i pia le mele, o le fue i ako ma. A le mele o ia, ele upupole arka ule ele arke minge inga, fia ka sua vai, fa pulor sua vai. Ia vai le apa po le kingi pusa po le tui. E fu ai le sua vai. Ia le upu mongi lea lofi po. Au mai ai lunga kako por kalame. O ke longa foi ko kele lo la ko sila el mele o le kupu. Ia la ule fa so aku. Ua kausa o kala le silo makua. Au le ngi apa voxe akupa. Wa le mena le wat sa le leia e tu sa venu. O aso ia ka penga uma mei des konga. Al mele wingi fuka koso ale lo kai o le sa ko di ulu. Ulu male fa male onga pusa lo male. Ah tatu ba ina ke leo swing ale wa ia. Ma ole wa kelinga ai fa kau konga. Ma dile. Ole fio se ma manga fa pea. Vai lai ngali po inga la ku kau kalo ko me nga fia la ku se fa kau mes kau kalo nga fe ka ko. Ole mena le uta ba ita ia. Le mesa ka ba ia so ia. Wa le fa klo wa u kele yo le fa kau le. Ali. Ai le ai se nga lu nga fa kau le o kele lo fa. Ali. O kele yo le fa kau le. Ai a fai fongo le ngua ola le kamau kinga. O ke sa fa I ku o ko inga. Ali. O inga o ke alu ia. O ke fa longo fo le mo mai kau le kele o mea. Pe o inga anga fa faku mai lo o langa fa kau le. A se upu so wa fa kau le o ke sa fa ia. Ke le sa fa fa kau le al mako nga o so nga ia. Ia e se fa kau le ia ngo fa kau le ia uia. Ai pe la o ta sau fo le o ta va ai le vai taimi le ma le tulanga le oi. Ma kwa ke le al swinga la o ia. Ke le swinga la o le ko ole tu e mau le mesa I mo le fai ngofie. Ia so ia le vai kai minge sa o ia. Sa ngwa ku sa bai. Ia e ka fao ko a langa le kai o ngo me ku o mal mala mo wa o le sa. Ia le leila le o ku ala ia me
ka penga i leu. Ia le wakula le ele se mea. Ia o ke le langa o le whale kong. Ia o kulanga fo i ako. Ia sa o le leia. Ako ia o le ako le umo le whaiwhi au. O le sao, o le koonga ia le makai, o le koonga ia le whale kua ma le kausi. O le koonga ia le kaule elea. Koe ki uma a pese ain ko kele uma e koe ki a valu ako. Le la alu. Ia e se le ako e fu e iai le. Le umo o wale ainga le o ke ako. Ia a whaila le ain ko kele. E kau fiafi foi koe pusa le siu. Ongo le ko kele foi le o ainga. Ia so ngā sa ka vai kai kai ai. O le mena sa iai le matu ainga. E umuru kai au umuru le fiafi. E rei fai ngofie. O ngango kilo el mon meo le fai a vai moe. Ai on ka whakawhai le kau ako o le amo mal se penu kuloua. E malama el kai au o le ba e kula usau mayuka. Yo, le polonga sa ia. Ia mo, le tuba il nei bai teimi. Ia, le au amakanga malama kangaka. Au abako ila malama ile il kakukungu. O le amakanga mou wakua. Kakuku ma mea sama sangelo tatu utunu. Ia, o se wha sole. Ai le fikala ia alofi po. Au fionga le kaulangi ma alofi po. Ai longa o koe sila ngai kupulanga i mea ka o se masi ulu. O se whaokanga, o se kaufolosami. Ia o mea whapenga, o le mea ngā kākou kilo ma sa kākou whaia. Ar kaiminge, ke lo a whaia ko i kūpulanga ia ua kaurelea nge ingu uma mea nge o le masi ulu. Ia, o ke lo e le malama i le mea ka o le masi ulu. O le winga o le lau whamakalanga fo i le peo ngā waku. Ia, ua whakarikali ia i manguia ia ua maua. Whamanguianga ua kufa le malo ma mea whapenga. Ua whakarikali ia whapenga. Pe ianga waku sa u whamakalanga e lea o fia makangi e o lao ngā lulu e pea. Ia le mea le o ingu i kua. O su er kauanga. Ia o kai au o leo e whakamusi kauanga. Ai whakaumai o resipi kongu kauanga o popo. Ia o le maua uma i kua whale malua maa whale mea uma. A ua le mangaku ma mafa i le kaukua lea whakaule lea. Kaukua whakaule lea whapea peonga iai. Ua pe whaunga whakalai a ngā saungua kofa. Le ma whainga whamaka ia o e se ainga o loko o lua pe a le malia re sa o le ainga i lau kaukua. O ie i loa ai o lau lea mau. O ie i loa ai ele a inga o whai a ai pe ke maupolo ai. O se kangaka e kaukua le lei. Ma lier ko inga i sua o kaukua. Ia, e ma whai o ngā whape ngā, sau ia ngā, o le kaimi foi la ke se e i luma le pokaus. Ia, o ke le whai ako ngā. Sina fia le akungu, le upo, le ale, le pule o le kaukua. A lea ngā waka kilo ngai wa. Ia masalo o lua ka ke o kai whawhia i Samoa le meo e inge. Ia ape o le mea ngā e pape ngā foi le sunga ia kaiko. O lau ngā whaango ngoanga i lo usau ma o lako mo kilo. Ke le suinga. O whaingo fia wai kafa o maoka ia maumanga. A ua makua whainga kāanga. Ngā koe kau a leire kākou mea ngā kākou woma iai. A whapea la e mongia e kofa o le ako o le sua ale whaiwhi au, o le sua ale sa o le ainga, o le ko ngai ale sa o le ko ngai a makai, o le ko ngai ale kula whale, le ko ngai a ia, o le whale kua, longa winga o le fiku, lima ako e, ongo ako e la langa i le kai au, ia e se ele ako o le umu le kai au, ma le si ako la po o le umu le afiafi. Ia pe o mea ia sa kako wawa ai, ma kako kilo iai. Ia ngai kaimi ia ngar kai au e lava i le umu le whai au e le fiafi ia kako o le mea mama. Kako o le pankeke whai. Su el meo rai rinkia. Kako e koko mal whalawa. Ua pe o ngai me whape ngalo pōma. Le whaiwhafonga maile. Fionga le mkua kaulangi. Ia ua e au ngoa lo marka ko por kalame e kaulongolongo ma kui le kako anga ngu marka ko fasa mo a mai se meanga ngau ko so ifua mo wola mai ai. Ia o nga whainga kālea.
O lau lea kalango aku lo po. Lo faso. Ia kilo ika ia so ia o kala ikiki wa kusa e ma o ma le kaulangi a kofa. Ia sa kala ikiki ia so ia sa ka muri me ia inga yo ka kua ai. Pe a o I fonga makai fa mai o ke wa koe. Se faile ka mafukanga o sa ule ma se me ai lo mo ku. Maliro. Ia o aso ngai ka kele ia fo le fa ka ule. Ali. O maka onga maka sau ia pia a onga ia pia se longa kuwa onga ia fa alu foi le se vai e su el pidi elwe e su e popo e mo ele pidi o asoia ele mele o so vai o al mesa kilo e asoia e sa re leia e uma loanga nga pulo so vai langa le ako ai longa ko mo ia so ngei mele ole e vai lua ole kau mafukanga ole ala ave fai kau mafukanga mar kau mafukanga ole fiafi ele ave la ku le sefe e kau leu ele ko mo ko fo eu ka ko mu ya so ia le meu le lango vai a mai ele e kau mo maf ai mai lango me ai o la le fiafi ia wa ku e fo e mai le mu ngai ya ko ia ngal ko mai e o so mai fa foli sum ya nga mo mai ka fika ele mo se mamai ele mo se mamai o ka ko nga vai kai me le fingo ka ko no penga ya o nga e mo mua o le upu al ko inga makai o la inga po sa la inga va ai se ka mo fukanga foi fiao e longa e fo I mai le ka mai ki le nga no ave le ka mo fukanga foi fiao Fako ai role ole ai se longa foi marka mo kikingo foi lo FEB ai foi fiao ia mori mai ale nga fa fika yo sunga fa fenga inga fa kua o marka mo fukanga mori ia fako ala role ole me ai o me nga sa yeso ia lo po o aso ngere lo po mo me foi le ia nga ku ai nga se se kai mo ia nga pe foi nga kalai ko isa vai doe nga ko fa manatu ka ko pokalan o me yang kukupu ele soi fo ma le ola e ka ko ko isa mo ali ia o le upu ai ave ngai me o ka ku malila ku o le fai va le ka ku le e mai sia o ngai mau po ne ia sa fa ia so ia man ko va so ia pe e uma male mo koka fu ele so vai ia avi for faleo lau me ai si le fo il forkeli sei longa a fo o man kali suana ne fo ir sa ola inga mare mar faltu e por causivo ko ai fo le wai inga vai kai mi sak kilo o solangi e wong mo fo mai lunga fa pa langi fo le se furu I pu lunga le lau ia yo mai mo kala mai au le lau kau ia wasoi e la kul makai wo ko kima ko makai ko kima o fa ya va lo ai mo fa ya va le la kul makai ya ma to o so ia nga pulo al sua vai ale al ka ku va ku ku le papa mo sa leia le papa algo su e mai sei ele umianga lo ko ka ku so io sa leia me ka va ia so ia le ole makongu ile na wa usa fa ya kaule le al makongu o pumongi la talongo mai le makongu usu le fongo le makongu le kai au e kofi le au koringiu kofi le au faiva kofi le au faiumu ese makaule le kofi vai le falo makai e mosia I le ava makai on meanga sa kilo ka ika ia ka minga I le faingo kaukua e fe kau ia me uma e mai le faiva ia wa lewa uma nga ko iki asa le sua vai va pulo va penga ar kai mi lewa ka vai ai o fa kau mai pia ke le ka wia ma me o pe o ngai ai wa ke le swinga ole soifu wa ai e mo foi me pela sa ngo ku sa vengu me le o fai pa o ka vai I si fai vai alu e ka manga ka penga me kai maloka
Ia. Fai mai kai male o ka ku le se whakaango vole mai marsua sami vo le fia e ko inga e. Wale o koe mau wala ale ko inga mea ngai le mai kai mingi. E koe mau. Wale o koe mau. Tau ele upu sau e sau noanga ku sa wa solo faluke. Solo faluke sau le. O le aso lusi le fia i le upu lea o le kaule lea. O le kaule lea le mea nga mafua i le upu kaule lea. I ngai fo isu esu enga ma o ngisi fo o kula koa ma le au ka lai o le akungu ko fa mai alo so i fu pe isi sa ka fa longo ai le mea nga mafua ai le upu kaule lea. O ve mai o Samoa ia so ia e le ipalua e ngi keinge ngi ava fongo makai ma me fai angu. E palua e kalavou, e palu le au manga le ia ava fongo ngu ma me fapenga. O kangakala le nga ke paluinga le ava. Le nga ke kaua le afa maku o palunga le ava. O le mau lea nga sa ili foi maua mai fo infinga ngalo ngisi o kula ko e ngaka o failangi ngisi alo so i fo peisi o le mafo anga leo le upu kau lea o le au manga lea ngake ke kaua ngake paluinga le ava manga kaunga ia le lea o le ava mako le ava e yonga lea pe o i lea nga mafua mai ai le upu kau lea kau lea e lea o fia makangi au lau lea maulanga o le ngaka o isi ngaka kalango masu esu e pea. E ofo ile upu lea wharekua. Ia masalo ngake lua silafia. O le wharekua o kamali ia o le kinga e kaukua mai kua walo ngari. So o se mea finga ngalo ia i le li e longo fia fo ile ia pea upu rekusi. E longo fia skamali lei o le kinga le lei o lo pu mai kua. O le kausi foi. O le kausi nga ke kausia le mamalu o le kula fale. O a me finga ngalo ia i le kula fale. Ia o le kausi e wha moi ia i me uma. Lomi vai, fofoka au. Vai le fue marko ko o le kula fale ia wha ila le ia wakai me wha nga ai. Ia peo o ngai, o kaika ngai su enga le mea ngai ai foi, le mea nga mafua mai ai le upu kaule lea. Ia mai se ia o le wharekua o le ngāua o kousi le fia. Ia ma le kausi. Ia kailo iai kailo iai lau sofinga ngalo. Ai ngai upu ia nga au mai e le sunga le whawhiangainga. Wa le wanga au mai po o lua ngiwa ia so karunga makala ngoa. Sunga fo le whawhiangainga sa whaia o ngai maalua ke le long si le fia i. Iso sko ai nga le fakunga o le nganga ma mea uma. O le upula o ke loa, o le upulea. O le a se sila fia o le polo kalame, ia po wa ungeinga fisili mai ai. I le whaaloloko inga i le angu o le upulea kupulanga. Mal kalavou. Le upulea kupulanga, mal kalavou. Po le a se whaaloloko inga whaleanga ngu i le whaavai o le upu. Kupulanga markalavou. Ia e a kongoa ua whikau i whakasi markako por kalame ringia fiafi or kaukua. Kupulanga ma kalavou ma kaulelea. Ia o le upu nga sa ilia ngeai se finga ngalo a whapea fui e whaasoa mai e kaimi or kako whaasoa le ia o Samoa lo whaafonga mai. Ia o le ngā lofi pōma o le aso lua finga ngalo i le upu lea ngā saungo mai ai le sunga le whawhiangainga. Mai whamon mole a se koe tamakala se koe whai mai ale le ale wingo le saunoanga le whawhiangainga whamon. O le a se sila fia whaleanga ngu i le upu lea kupulanga ma le kalavou. O le a se sila fia whaleanga ngu i le upu lea o le kupulanga ma le kalavou. Ia masalo po luangi vai aso karunga makalngo mane sunga whawhiangainga. Ia o leanga mawhauwhau e vaku i lumo ar kako
e mai finga ngalo ava pe kari mai ngei po e mangai ava pe fo ia vako e ku ia ukafa mo sesi kako por kalame ia ole fasilinga ole foi ia la upu ale ko inga ngei lenga fai lenga saungo mai kofa e fa o popo i kako por kalame ninge fiafi o kaukua o kaukua ko e maki le kako kaukua e ingai upu manga ia o kaukua o le au kia pula ma le maka fai o le au kia pula la so si le fielo po le upu le o le au kia pula ma le maka fai o le ngā luenga le ngā ioi fai mai kua e a maka mai ngā winga o le vao i le au kia pula ia fa solo mai ai le umukuka po le kungoa so mai ai mal fale o pole e se yo mai fale kele ko oi fa manguyanga o le kaukua wa malie su o le vai a o le upule o le au kia pula ia o le upu e mo asi singa mangkua so ia fa pe aku ia e kaule ma kua ia or kako au kia pula mo le lua vai aso lu ngai kako au kia pula ko se lau or kaule lea ko se lau or kaule lea langa singa longo winga ole au kia pula ila ulanga le winga nga le upu ila ufa winga nga le au kia pula ai pe ole upu lea wa kasia upu manga ole mo e kako faso ole makafai ole makafai ele fuea le sua le faife au po le sua le sao le ainga ingi fua auli po on koe filinga o kalo le makafai ia nga wasi le fia le winga nga kau kalamale upu longa winga pe o ko afafai ale o ko anga o kalo la po ko ile ko ile iu le ngaki o lau fai ngā luenga ia amese fo ile fionga le sao ia pe o le ngā po alo nga wa mangia lo fa malo mainga kusa bailuo ai fia ku lo ale puleng sa mo ye le ia pulanga makalvo e fa maka fa mo le kusa bailuo ele mo se mo fa mo ka ko kala o sa mo ye pe o nga ya o sunga foi le fa fenga nga o ko vang o fai malanga langa nga ako o inga waru sa mo il vas ko yon kuak la foi e maka mo foi ka ko pokala nga mo me foi la fa ka kele ka ko pokala me ka usanga le mama ala nga ile mau o ke le swinga o sa mo a mo sia le fai vale o ka kua o le ala foi le la ko le fa fenga nga langa mai ako o le la piko ngu lo winga Te koe wha kilo. Ia, se kilo kupulanga ile. Ia mai mangongi ale ulu wak fo ia. E mangongi ale ulu maru au ole fo ele ak. Ia nga. Nga sa loko ai pili mo waku fa nga sa mo pe akau ile kuka le. Le umo le fia la sa. Ia ele ia se singa ma ia i. Inga me ale mangongi ia. Ole fo ele o swa vai. Ile ako sa mo pe nga ia. Ia vanga ngao iso ufinga ngalo ko fai kako upu ma ia upu e lua a maku fo isi kako faso ele vai aso ale le al fola iluma ia a fola mai pe iluma ia sangi ngale ia paptai par kaulang paptai le foi tilo male to ele upu le tau le ale kilo e lua upu le ia o le tau male lea tau malele ia wa ai kango ka pera kango ka kauling ia i pera fai lu ka winga male marka wanga ia makwa kele pe olingi pera lu ke kau marka wanga ole ia kele suore ia kele pe ia le pe ole ni wa ia ole le ala ia ele ka ko no ole le ole sua le apa le lai pela kai fa penga fa la kilo la ka kilo ia ale fa pe o so wana mana tu le ko kilo kele o le tau ma le lea ia o le kai minga a ka ka wele aba ia wa so nga
avaku le mea fo le o le fau ia o nga basa ka kau e kama ia nga kau la ia lea ia nga abe le o le pengu ia ka ki ale le ai o le apa a upu ia nua o le tala vau man tupulang fai asi maa kua kele ka kirikile fa pese o le kalavou ai o le kalavou a kupulanga ai o le kupulanga a oro laing fa pesenga makualo loko te loa iai se tā ua o i loa sila fia sunga le whawhengainga Moi lava winga i upu i rua wa nga paule upu leo kele o fiu va ai kongo kuspo i o kele o iai o le talavou ka ino ai o iai ke ua ka ino so mai kaiko wa al kaule le upu le kongo kuspo ia o nge ingo se silo kaule le fu winga pela eko lo kaule o kupulanga la fo iai na ile upu le o kou kupulanga ngai le peteru mka upu lufa upu eiva o to tupulanga o fidia o to o tupu mo si taulang kaiko o sa ori kaiko ia penga o upu nga leu ke vai ko al kalavou o tailo ia inge ke o misi sa vai se kaimia o ke le lo a sala o ia e le tau ia se fai kau e pe kau inga le kau pe kau inga le kau sa le me le ia upu ia fai fai au le aisa ia wa ko vo ia le fa kai ko fo le o ka wol vai nga le ngana fa kuspa ia le mo ile upu le kau le ia le la o kala ia kuisa vai lu o le fina ngano o fai fai o le lea ia la kola sa moale le upu lea mai fa per tani ile o le ale ia wale pe esa oi wale o le ale fa sa moanga e ko ingo le upu lea o ma foinga ko fa kersiano ka le ai ku mai la le nganu ia le fa pe mai e fai fai le fa maramula mai ku sa vai o le ava ia ka ko ila ma se ka fa longo ia fai ku ia ku pulang kalabo e lua upu ala ka ka me kas ku pulang kalabo ia esa oia e ko al mela le a foi fia mau ale le sepso so angi le sunga fa fia ngainga pe a mo so nga mango ma ia kelem ka upu ia me fia ka fa longo foi le ka ikairi ele a foi le sa o kari ai o le mea ngau soifo i lo ma fau ngau kari ai ile saunga sunga whawhenga ma salo le whawhenga mai le ai le o le sunga whawhenga inga saunga mai o le leanga le ai o saunga ko le whawhenga inga po le a le whalo loko inga whaleanga ngu o le upu kupulanga kalavou pulanga kalavou ngau kari le sunga le whawhenga inga o le upu kupulanga o le malos a le upu kalavou o le lumangai o la ule kali o ke le lo pomari le kali o la kali wa o le kupulanga i o le malos i o kalavou o le lumangai o ngu mai kalesia ma ainga i o kupulanga ma kalavou i le malos i a pe o meanga o ngai upunga o leanga o mai i e whao popo e kako upule o le kako por kalamengia fiafir kau kua Halo. Naro, mai ka ko password ge fia. Ka ko mo wa. Ka voi kala ka ko lenga fa so mele tu no wa la kane. Lei boinga. Ia. Va tai ka batulana i upu yelu Ia. Fa ma kong ia foi ale foi foi vaso nge foi vaso le. O le upu mo le pute. Ia, pute. Ma le upu longa lua. O le fa tulu i fatu. Fatulu i fatu. Ma le upu muanga o le pute. O le whauinganga le upu mua o le puke kuso le onga kukongu se mea. Tu so le onga tu tonu se mea. Onga kupu mai leo le fesini. O le ale onga kukongu o le anga ngu fasamo. O le ale onga kukongu o le anga ngu fasamo. O le ale onga kukongu o le ngangana samo. Pe e whapenga fo le avaku
Ka ko ke mafofo ia I mo le vaso fo. Alu tangata ia ma filikanga ia sona finangalo mo sona mana. Tatu fena I le vaso fo. A lesi upu. O le whaatulu I fatu. O le upu lenga maua mai le. Ko foi nga ua longo kala fonki ua koe foi mai kole foa. Ia na alu leo sa mani le tupu e manao ia to le foi sau la te whailoa I ua. Ua ngase. Sau la te whailoa I ua. Ia na sau leo to le foa sau ungo fo mai lalo ulu. Ia whea kule ko inga sau le whalengei. Ia ngā la kulo leo kole foa wale alu. Ai la kungo fo le mea fo le kulu le whale. Ia peila e lakula ko inga la ngo foi kole foa. Ngā la mo le upule o le whaatulu I fatu. Tulu I fatu. Ia mai whai mai fo le sikala. O inga mawailonga. Inga whasinga. Mai kulu I foi. Ai whai mai le ko kuso se upoi le. O le ale meu e whakama vale mai nga. Maliu mai lu mangai. Fio mai lu mangai o le. Ia ai lewa wak foi le. Ia tonu le whaasoa mai. Foi le kungu pe. Whamka upu mo le vai aso kaku mafofo ia ima. Ta pena mai mo le vai aso fo. Mo le ngā whalalo. Kaiko. Kala kakolainga e. Malo lava va kai. Topa ma. Lon moenga pe po I alo po lon sa nei po. Pa sa ko pia po I tala pa po malo le stro. No batala ta to laina tolu pitu ta si lima I vatolo no mera. Sa mo le tunu pele ia. A soa mai lava pe lava o maua ta lasi lava sa mo. Ia me tala mai au. Tala fatai tu. Ia kalofa. So ipua. Ia tu le fa tala fa to singa fa la unga sa malo lava le for sa nga fa si mana ia kana ngwa tu mo fu nai me le mo ne sia. O tu le pa. Ia kalofa. Le alo mariko. Le mariko. Ia foi ko fa la unga. Ia le yo la na si fa popo e luan met fi tal no to. Na si fa popo e tu al fa ia va. Mana ia le upu fa to le fa mo li fa to fa po I fa mai. Ave mo folo fa to anga ile tua. Ona tu mo leo fa le seito mo tu nga wing ba nga fa tua. Dilo. Ole si bena o ta o fital no to. El vaso le sa ta wa mo me fa nga mo me sua. Le o la vena. Na fa nga fa ngo winga ma fa malo si. O fa to fa le ta tu fa te fa fi ma le ro ka me le ma le per fa le Dilo. A fa nga le tu yambena. Wa le fa sa mo fa palang. La u tel ton ma si me fa te ta to nga me le ona. Mo fang malo. O le ang sala. Le tam tu spo e ang sala mel. Ta tu teli lo me. O le ang o le mana. La la u fa malu po fa ta tu su fa po su lu fa bai. E le wala foli na sa o tangata. Ai muli fa no ya. So me la ta so tu ang wala fa te ta tu me fa pe. Ele mo le mana il ta tu fa sa mo. Dilo. Kai. Ia. O le ngā fa pisa o. O le ingo le waina fa pisa o. Ia na wa e ona tangata le lo me fa pe o le na fa e lo to mana mo na fini to lo. Adi se me le matango fi te le na me o le do me le fa e tu po ma singa mo pisa o mo le pisa tu lang fa le tu. Adi. Hello. Ia la si fa popotna Manuela va le programa de sia si mo vai a solo mana. Ia tai le po sao. Ia tai fa. Ia va soi foi. Na no tanto laina, o le pitu ta si lima I vatolo no mera. Ana to ma vosta to taimi. Ma ngai foi le. Na mai. E fa so ale. Sunga ya kula epa. Ele ngaka o le nga koe au kalu mai e kuila epa ele kako por kalame lava ya so ele fa manga kuma yo nga kasila kula epa le skanga ka maka mai kako por kalame. Le la koe au mai long finga ngaru e sa le wa le nga pinga. La kako o vea fu ele fi kaule me ole. Ole ave fang whisky po le fang winga e fai ma vai lolo. Le sa le pe manga ya le fang Somalia ya lo sa. Ia lo sa man mele ole le umole ole fa mo au va o nga ko nga iko kongole ole fale ole upule nga e fikala nga sa ngo i le fio ngal kaulangi ole fa kulu ia fa tulu i fatu fa kulu i faku lewa sa ngo ile
I le mea foi lea ngā ami ai e funki ia ko le foa sau se I whasoa la whasoa la le langa ruaku e ko le foa ua whakaise e aku ile ua fiu mkua ku fe au pe whaalua pe whakorunga fe au e le la kulu ko inga whakaise ia leo e kako walau whakalo whak Hello? ia se fu munguia Au hasta. Anga le dua upo karabou male. Kai fo mungia ka warko. Karabou ma kupulanga. Ya, upua kan. Ale kupulanga pi fudika pa kokeli. Karabou yang al kokasia. Ya. Ai va. Kupulanga pi abise kokeli la kupulang. Karabou pi ave ang kokasia pi se fat kong al kokas. Ya fa kai mola ngoa. Alô? Kai ka warko. O ila le fa pea ko fa lenga mau ai le fa singa o ko le fo. Ia. Inga wa singa nge ia kulkulu ia ole. Te silna mau. Depois o la singa I fo ko ala sa fa ia to ina. Ia. Na mawailu na fasin ai pe ole upuna fo le ole fatulu I fatu ya le leilo o fio mai mangi e we fatulu I fatu mai na olai yo pe olai ya te o olai fa no alo mai le sau no ngal tupu e tau furan fa lo atu le tali atu o tangata le tau foi fa alo la tali atu la ya ngani mai le tupu e atu luma la te tal ia pe fa pena fo le o se upu ka ua kele au e fio mai luma ngei au e ke fatulu lala mai ngā o kua ngā ngai ia ngai ka maki a fio mai luma ngei pe ke fio angirikala la se I kakalangoa o se upu whālo ma se upu māngai kele mo kako ia mai foi whasoa mai o le upu le kupulanga ia manko foi o kupulanga e pe ave e au fia umai kanga ka makukua o ka maki o nge ia unga kupulanga o kako iai e pe o le ka umau mai ai o ka umau se mga kuile o kupulanga o le me whaikele kokele o le kupulanga le koru ma le whaafo ile ia kalavou kalavou o le kaunga mua ngā o le malosi o le kalavou Ya sa oi wale pe ya hui sa oi lo kunga pe ngai ka wale nga kupulanga ko marfa pe nga sos ka po ka uma yo kupulanga kalavou e ave au lai o le kupulanga e pe e la vea uma ia o nge ia unga kupulanga ia pe o la vea uma ia o le au makukua ia o le au laiki ia ma le au malosi ia la vea uma i nge ia unga kupulanga ua Mtari ia o le upu leo lea foi o whakarisi kako wala au le la fa le upu mua o le pute o le puke o le onga kokongo le onga kongo se mea ia po se ango liu po se so se pea mai alpisi le o la wale onga kokongo le o le anga nufa samo o le ala balonga onga tuto o kusala pola po se siku pola le fatu ia pola le fatu o le ale fatu o le tatu wanga nufa samo wa o le mele wengi o kele ko nga kanga ka foi mo la ko si le fia mai lo e pe ko fa pena se manatu fo le o le ale fatu o le nganu samo ia le aka ke lo le o le va fera lo I mal fa lo o le nganu samo ia o le fa lo ali lo fa lo e lau kua mea uma I le fa lo ia ma le lofa mea uma o le fa lo ia kongo o le puke ngā ro kako angu ia po le ango liu ngā ro kako angu ia kilo foi I lo ka puke ia le kule o ngā kongo ro ka
ka ngofo le maka kilo fo le kau pe sa wele upule e pe ska sa wele upule o nga tonu se mea ole puke ma le fakulu fatulu i fatu fakulu i faku fakulu i faku ia e ma ngai o al kala le ia al kala le inga o fo mai ko le fo le kalamasangi kalamasangi ale la ma ngai lo ko falunga ku le upule mai e ka ke mala le kala ka le e fo la falunga le up o ke fakulu i faku ai fio mai no mangi o ke fatulu i fatu fatulu i fatu ai fio mai no mangi kusa ya wo ke fakulu i faku le winga kusa me fole le wakala ku kango fo ku ku awe ke fatulu i fatu mai ku nga e fio mai no mangi o le ale wakala ko ikai o kango fo ku fo le esa yo ala fa mai ya madia lo fini awe te fatulu i fatu fio mai no mangi ngara la se fo nga le me palpalama ma la e singa mai ele ya e silo mo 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 falangingo ya ole kapa au fasinga ole mo welonga fasinga ole fasinga yes ala ngale ma fuere upule ole nga mo fasinga ko le fo mo fasinga ko le fo mai nalo al kako il kaukua pe nga maka il kako porkalape ia ko au kalu ko anga fou le amakanga ole ukala kako ia ko au kalu ko anga fou ma ko faku manga lafu ia ole au kalu ko anga fou ia wa umolonga ko le asisinga po au kia pula fou le wa ele a ko se masinga au vai akulo wa makanga kauva ia on va pelole e au kalu o e au kalu le e au kalu le ko anga inga ia ku mau pele mama no minga la ku maira nga i ka ko fa winga ka ko por kalam ia mama per ka ko nga u ia au kalu pe ke mi uma ia au ngi va ora ka ko nga ka vo ila le faku manga lafu ia nga ua silofia le ku ngule upu manga lafu ia kalofa le bo yer ka ko vala au kalofa sai fu maria marilangi mama lo do o kalame na malu ia kalofa ia tautala va mal faralo ia matu semana tuno o upu ro noina ia Samoa alongo fita la isi tasho tama le puti e famelo le nga tondo ya na boa fita la ia tu sa pa inuma yo puti ya ona teita fa alongo ya so yo te le ola ali na tu ya le nai yo sa teita le fa so atu pe tawani ai lu tu to fa sa i mana dia va tu o kalame malu e fa tele la vera yo olha Samoa o Paulo oi manga ia kele finga ngalo Paulo e vale ka kwa ngere puke le mo el to inale o le onga ko kongo le ola o le ola longa kongo le ola le sa foi le sa wanga Paulo kako por kalame kakola le mele do to malu nei dura fia man mi tele ya o kambi maranga falo tai Paulo paso ya le mele le pulo to ya tal of ko nga marka ko polkala bo le mele ka ko foi le ko ya ukaru le ko ya ukaru ko angale ya kom foi a foi le e alu kusole tom foi to fa manatu manatu fangu pe fangu pe awone ngalo langa e ya listanga te le fa longo me le fangu pe ya la ve ale me tupu elo na manatu fo awo bo ka to fo ya la tautu awo va ir ke lo ko nga ka ku ali
Le la su ko me le kau la le tautua upu. Le ngata le fai upu a. Ali. O vai le. Il kele o mele we a mesel vai ngale fa nga le fu e mal koko. Ali. O vai le skanka ku ye ku o le mudu koko. Ah. O vai nga. O le skanka e ul koko nga u le fu e. Ai u. Wale ku o le fu e du ngol kau au. Au a mai kango nga u le fu nga u fa kasile mal koko. Ah. O fole mo fa fe a faila ai fai pa ul fu e. O fer kulanga o el lang. O la kulanga o lang ala o e ke me pa fai pa ul fu e. Lo ngo wingo le se me. Yo la unha kilo fo le la kilo le mele we ngai. Ile vai ngale foi el koko up e me chame o fa sanga i la uma. E wale se ku ile e ku ile koko ku mai ole ale e ku ngai nga pele foi le e ku ma fa lango foi le fa pe yo. Al koko ai sa ka nga ku kalanga vai makua ma. Ya o ngi fe mingo ya. Pero le menga le o kilo foi le vai ka minga i vai ngale lo foi el koko up. Masalonga ngai makamaka aku il vai solen ke ngai sa kangule makumaliu ia sa fainga ruanga masangi ai ku sa vailu masale ali ave koko ia ya ku malos swafa ia mase fo ia la fale rufua ia e fa pe nga winga ole soifuanga o a fa pe o ke kūre ko ma le fue au kilo aku o e pipi i alo ma fai a ma li kūre la le la akau ma fai e le ai la sa ula unga le ka alo fue e mo fa mal malama yo e u fa kasi la alo fue mo lo koko i ai lo mai e le o ka alo fue mai lo lea e le se la unga a upu ai e fai ai o i ai lo e o le o ai siri se le mai u le ka alo fue o ke malama le leiro ka vango ngofo o ka pa aule nga ke kausia o le fo kausia e le sa ula unga nga la fa fikai a wale nge ya so mo fa mo i la unga fa me wa le malama le le e pe nga fikala e sa le le a o si la unga o ka ko kiki a ko le kula anga u fa pe nga fu mar koko e le lo la po la me le nga u fa pe nga o la unga o ke fa nga isi kaimi a le mera nga se longa o ke va ku o se me fa penga ka fa nga ai ele fa si upule o ke manga ma sulu finga ngalo le fa iwa e pala mea ka mali i fa le upolu o le kaukua ar kula fa le longa ri kaukua upule a pala mea ka mali i onga fa le upolu ile me masangi ele va fa lo ai ole o le kamari i malang whara upor. Ia se, mai se whinga lo sale ulo. O koe Ia loso. pavo e pe a mauangi laf. O angi kupe, angi konga, o mea umawhapenga e pe e le upule. Wa kele o isi kamari e nganga mai ati fiku le kanga. Ala e pula mai a sila mai a manu whara upor. E pe o ile a le upule kusai. E la ulea mai kau mo me ole loa. O le konga, o le kupe, ia e mau ola el kamani, ia pe ia sau se kama e wakun lafo leo. Nanga le sa mau ola lima se lau kala, ia kufa i wharu pup. Ia wai e pe ola ule kilo hoi le pe a whape is kamani i whape ngā wai. Le ngā sa ka ba ia ia soi. E mai loa ia o me uma le lei o ame uma ave uma le wharu poro ngu. Alira. O torangi ia ai no ko in ngam. Pe foringa mai e le upule ole. E pala me kamani I wharu poro. Ia mai kau le fo ia so ia o le kamali I malanga whalu port. Kei kokasi. Ioi, kei kokasi. E le ufo le e moe whelu li wa I le kamali. Ai moe memu kura whanu. E alanga whelu wa I le kamali. O le kamu whaile ma fopo whema waise konga moronga. Moranga kura whale. A le kura whale ia. E alanga memu. Inga ia le leinga mo moli le kofa. Mangi.
Inga ia leinga mo moli ko fa alongari. Melanga a maua menga ia ma ko fa alonga fo ia. O mengi o kai kamali ngal makiva le memo. Ia ko fa alonga ia I kalais ka mai a kamali no. Ia ku mo lau ako kai mi uma. Wa fa me wa so ia afa ia ko kula fa le kamali. Au mai le fia se lau. E ave ha. Ele kai fa pe aku kamali a mela o le se mea. Menga e ka fa alonga I kalanga ko in fa mai. O ka mali e mo ia le lei. Ia a ia le lei lo ainga. Langa e ke ia le lei lo ko lua malau fa ngau ia e ka mau ainga I so se mea. Yo e awa a kang ia kulo kula fa le se mea e manga oi. E ka kawanga ave. E le kamkua. Langa a o lo ingo le vai fafu. Ia o lo kula fa le e fai au upu. I le kamari ia ngā kula fa le ia. Ia ale me fai kele ia. Ia le pen ka whikala ia lo fipo. Ia oa uma me mo mai. A maro le fa so fa kula fa le. Te e fa pe ngā po le ngā ma fo le upu le o mea kamari e pala I kula fa le. Pe tau fa pe ngā se lango. Malo, fa kai mange o lufinga ngalo. Ua upu e masangi ai e kalkala fulu ia kamali e fale le fulu fale upolo. Mali. O le launga le kula fale ia e kau ave ilo ngari. So se mea pui pui ilo ngari. Pui pui fale, pui pui fafo, ma so se mea. Ao le afo le kaimi e luaku e kula fale e mangao I se kofa, o se ie pola se mea o le keu I kofanga o le kamali. E le mawhai o ngaku ua e le kamali. E le mawhai o ngaku ua e le kamali. I se mea e luaku e kula fale se mea mangao ai. Mangao. Ie la wafionga te sao o kako wainga. E pe maua se la langa o kofanga se whai eilo fale vela. E le mawhai o ngaku ua e le kamali. Ia ngai winga whakasi ama luafinga ngalo. E pala mea a kamali I fale upolu. Arvai kaiming e pe wa pala mea fale upolu kamali. O kau menga le o kau ia kaiming e vole. O wala mala mo fai vorka ko por kala me wa ai no ko iska ko pala. Vaya ngia bango o kamimika fai ka ikale o vole ng fai mani ko kula pa ya bangsa mo ngo. Ka fia. Mai no le ko o long firi. Pa pe ide o mani ko kula pa ya bangsa mo sole ya ka fia fale ali li fu. O le winga no kana. E mo mole akule nga fa kai vai mal malo ma. Ale kaulangi a kofa. Il kapo por kalame. O ka ngofa ma ko mai kau ia se fo le fo ka ko mafuka ma kaulangi a le fo inga. O mafuka ia mesa ma ko wa o ai ma. Ia o le fo inga e por kalame, fo is por kalame ja ia ai sa o val au ko ilo ko fai. O ko mai ro au ka ko por kalame. Ia so ia pe a mo se a bongo. A le mo lo rua bongo. O ka fia. Fia o ia swing al por kalame o la le lo fa sala be ia ko vai ne fa fonga mai le tu. O ese for swing al ka ko por kalame. O uma fo inga fo ki o solo me sa ma ko ia fo miska mari o le tu. Ya le o manga ia o vai fo suor king o manga ia ka ko fia. Maria ka ko por kala bergi fia. Kai kong fo le nganga mal fa mo e ka ko ke fa au pe. E ko mai fo I vaange ro pa ia mo ro mo o ka ko fa ka si ka ko por kala me. Se ka pe nga ma se sa kala fa fo mo ka ko tu ala fo ie. No ta se lu fa I mar ka ko por kala me wale mai ka ko kai. Hello. Ka finga ro ia mo ko ka langi po ko ngai mingu ke ka ko. Ja. Afkai luf po le. Fio aku le fionga di kaulangi a kofa. Ia fiafima le kako por kalame pe onga iai. E kile kau whafkai le kulanga e pe onga iai. O le ngisi fo o uso sa mafuka e ua whailangi fo ngisi o kula koa le akungu sa mafuka I lunga por kalame. Ua wala ulia fo ngisi ngā ruanga le akua. Ia e whapenga o ngā
whaasolo mai e mākounga ia maise le whionga ia kofa ia e whasoanga pia e kako Port Kalame au kala pea ponga o le fue lave o le wau filifili o Samoa ia kako Port Kalame i lunga o le leiki o nge fiafi Samoa ma lau whaafonga sila mai ma lau fonga kapo i mai ia momori aku le nganga whaafakaikele nge fiafi kako Port Kalame le ako foi i aku i liu sa le whamoe le Port Kalame ai foi se upu a le kaukamali i le whaafonga ia sala ia vala ponga o le wau filifili o Samoa nge fiafi whangia foi le akua la wafionga kaulangi ia whapea foi lau ko whalo pōl whakafkawhea i ngā kungu ia kako e whapea foi le sunga a kaiko lo kai le soa nge fiafi ia karusi ia lo ko soifua ma kako ola kai kama le akua kako maua foi le Port Kalame i lunga le wau filifili o Samoa i le asolua le asaungei ia le mea le Samoa ia ma koki whakofa aku ma le nganga whaaloalo soifua ya soifua ia soifua ia ya pamuia marolonga le pia e tuara po Alue so mai so ya sa fo I sua mai so ya sa fo I sua O le tō whamamao ma le utanga o Samoa. O le vau filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngatā. O le fuela lave e le whaingo fie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei Port Kalame ua whaingoina o le vau filifili. O se wha manatu. O se fangu o anga nuu manga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tanto Port Kalame le au wha fongai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga I le nei po. O wanganu o te pia ian alue so mai sa alue so mai sa ya sa po I sua mai so ya sa po I sua mai so
vong Maria Swau Pelisa Tua lo mata o ia ne nopa Tani tu lai mai loa 5 minute ua te ale tu lai iwa lewa tapen mai po isunga te papengenga ia Alessana pui maona makapi mona tato toi porklame a reto le ola Smaila paponga Samoa au te whātalo whātu fo ili nei fiafi il pa ia o le tātou au whaafonga lungo le nei ala leo ta silima I vatolu a mō a tai lo on sai mai tai le tua whai ai o na whaatino ma whaatau nuu o fuafuanga fo I o le nei fiafi ia si o tātou a sauni atu ia whātalo whātu ile pa ia o le tātou atunuu ta mā tutua ma tina mā tutua ia ai mai se fo ile tupu mai o le tātou whalu poru o tō whinga whale tua ma tausi I sao au sao ta mai tai se o la fo I alo ma whanau talo whātu e kāle siasese ia mai se o la uwhainga luenga pa ia le atua ia maua pēr le malosi whale nganga a wanga luenga wa tofi wala winai ia ai ola tātou talo lo mātou tua lo mātou ta mapa ia whaaftei tele lava I le ava noa wa tu ina mai mātou te mana tu natu ai le nei fiafi mātou tala noa atu I lau fio e ala I lau fionga pei ona e awa o mai ia ai mātou te le I o loa mātou talo ina ia soani whaatasi mai a nganga pa ia e manu iai wai leise mea mātou te mawhaia e unoa ma oe ta ma ala mātou te talo o laua fio na iai mātou e manu ia ai mea uma o mātou whaia ia ai whaatasi mai la nei tūlā ina ia mātou maua se a fiafi mātou o fie ia wasa vi ingo oilo mātou o tua. Il swafo Jesu Keriso. Amen. Ia. Ila nei fiafi ua o whaitau atu il tusi lea Ioane Evangelia ilo mta upa sifuru ia natu o lo Yesu se whai upu e tala whea ngai ia elu I tauina I fo ila soifua mo le tātu wola. Ia fai upa rufo le fitu o lo tu sia aile. Ta upu le sfulu le Ioane. Fa per lo na fai tawina. Wa uma moe e fa longo mai I la tau I lo leo. Wa o I lo fo I la tau. Wa la tau muri mai fo I ya ta. E ta ua tele nei fai upu I se la ngona wa tupu ai pe a whaitau I tusa ma le fionga alu tātua li o Yesu. O ia le sa unoa mwhetalai. Whai mai o a uma moe e whaalongu mai I la tau I lau leo. E ao ina tātou whaitau I ei ma le whaitete mafau whau. A wai whaoringa mai. E iai I la tau la tau te la ngona le musumusunga po le saunoanga le Yesu Keriso wa tuina mai ia po o tātou whaitau I ai po le alto enga ai o lo manino mai o I la tau ia la ngona ina le si uwafonga o le atua o le ala le mea lo fia maua o lona winga e le o la ngona e isi le si uwafonga o le atua a tātou manu tunatu I ai o lo sila fia le lei e lo tātou wali I la tau o e o la ngona lona whetalai mai tele tangata lo lotu tele tangata e tautala I le fionga le atua ai le la ngona I la tau le si uwafonga o le atua
e whamalosi mai ai tātou ma au mai ai ma tau se langona pe aisea. A sua lau tusi le mta upo e valu, o le tusi a lea Ioane. Le mta upo e valu ala on fai upo e whaafitu. O lo iai upo ia whapea. Te fia fai tauine lau whaafonga pa fai ilo tusi pa ia, whapea whaafitu. Ioane evangelia mta upo e valu fai upo e whaasful fitu whapea. O le mai le atua, e whaalongo ia i le fionga le atua. O le mea lea tau te lela whaalongo ai. A wae le mai le atua o tau. Ia mafa tele nei upu le tātou whaitau atu iai. E pei e la whai mai pei o se upu ua tuina mai pei manu ai le loto ua a tātou mawhau tātou soifua mane ola ua lewa na tātou wola mai le talelei. Tātou whaitau le tusipa ia ma tātou whaalongolongo i launga ma talo ma mea ese o tāpua inga i le atua. Ai, o leo ua whai mai le nei whai upu, whai mai o le mai le atua. O le fo la o tau tino mai i le vaenga le whai upu le fastful fitu o le Ioane Valu. E le so ona langona e se tasi le se ufonga o le atua. E le tau ona tātou mauti noa po le atonu le mea au tātou ngāru lue ma o soifua maolai ina ia o tātou langona. Pe o le mele a lezi o le langona o se ufonga o le atua. Ioe. Tele tangata e whaitau iai, e malama lama ai, ai leo bala a wina ia, o le leo o loo tuina mai e le atua, e le mo ia, ai mo le tangata o loo bala a wina, e lo tātou li o Jesu Keriso. So, ila nei la fiafi, ma le tātou mai tau iai. E au lavan tātou o atu i le li ma le loto atoa. O tātou sa ili ma le whamaoni. Awane i o tātou nā o na wha fōlinga o le tātou o i le li. Ai ele moni. Ai sa e tau wai tātou memo o le atua silsiri ese. O le atua mamaru, o le atua o fofongia, o le atua whaivavenga. O lo tātou wa tua o le atua na whaia mea umalama. Tātou te le o iai wha temu. Tātou te manatu iai pei o na tātou manatu stangata po se tupura lo langile nei. E ao na tātou whaitete o le atua o lo tātou tāpua iai o le atua o atua. O le ri o ali e le se tamai e le tamai tangata. O le tangata silsiri ese na whaia i tātou i ona fōlinga. E pa ia lo tātou atua. E mamaru. O le mea whai lea hawa e tātou whaitete i tātou upu i tātou tala. I tātou winga mamionga. Ioe. E te tau ona tātou i loa na tu ese le tamali i o Samoa. Ma le atua. E tau ona tātou tele tangata o lātou peye e lātou te taha alo i le ola tautua, i le tua le ola au auna, i le tua le ola muli atu i le li. O le mea o i le tangata whapena, na te leila ngona ina le se wafonga o le atua. Se me whanoa noa ia i tātou. Pe a whai o tātou au auna ma tāpuai. Ai tātou te leila ngona le se wafonga o le atua e pei ona whai mai e le tuspaia. Ile nei e fiafi Samoa, ta mā ma tina ma le tātou watu nuu oe ua taritonu ma a vea i sue whai mali i ma whaola. E awa tātou wha maoni ai. E awa na tātou wawa ai po a mea e te tauna whai e leo whaia.
o a mea o leva ona whaamanatu mai ma fola mai ai tātou te leo amana ia ma tātou o te mana tunatu I nei mea a wawhai mai e fionga ane tua a o mai as to tele I lātou o e whai mai leli ie sa mātou a whaia wāwena whaia lofina ngalo ma mea uma pei ona ai saura tali mai le tua e tusa mo lo tātou I unga pei on tātou tausimi o ia alu eseia o te lei loa pe mai whea o tau e whanoa le loto a wā o le tele o le soifua ma le ola o le te teusiano o tui nātu ai a donu o ieise mea I titi o lo e whata malai o tātou whata malai ina ia o tātou ma tau iai ma tātou wolai ma tātou wofoi nātu I le li I le te talo ma le whatau anau ina ia whailoa mai ai tātou o mea o lo tātou whale donu ai I whanau le atua I le nefiafi tātou te nau ina ia tātou maua le ola e whawa o lo a mai fo I le fionga le atua whai mai a tātou talitonu ma whatua tua ma tātou ofo I ngātu lo soifua ma lo wola e talia I nai le swafo Yesu ke risa ia whai o ia maali ma whaola o lo soifua ona tātou maua lea o le ola e whawa e ao ni tātou mautino e ao ni tātou peo na whai mai le roma le se fulu o le whai upo iwa ma le se fulu tātou mai tau iai ina ia tātou wolai whai mai ia le se fulu whai upo iwa ma le se fulu a whai te tau tino I lo ngutu I le li o Yesu whatuatua I lo loto wa toi whatuina mai o ia e le atua na ye uoti e whaolai nai oe e mea whai pusifuru a wā o le loto e whatuatua ai e o mai ai le amiaton a o le ngutu e tau tino ai e o mai ai le ola e ao ina tātou tau tino e le nā o na mana tu natu iai e le nā o na e whapeane wa o loa a me onga a tātou whaalongo I le fionga le tua whai mai whai upasifuru a wā o le loto o lo tau tala I lo loto I le tonu tau te mana tua foi e whaafonga e sila fia le tua mana na tunga o tātou loto na te sila fia le loto o moni ma le loto o whaatala lei e ao ina moni o tātou loto e whanau o le tua e le nā teilea e o le ngutu e tau tino ai o le ngutu e tau tino ai o le ale wingo le upu o le tau tinonga whai le ngutu o wai le whai e zisi mea e le whai e fo ilo mafo whau hapa wau talitonu o malama le upu o talitonu ai le ai whai melitus pa ia e tau ia e whai tau ia tui nātu ia upu I luma o le atua ia whai mai e o mai ai le ola e le ngata la ina whatua tua ma talitonu ai ao ina tātou tau ma tātou whailoa atu wa e talitonu ma e whatua tua o Yesu ke riso o ia o le alo e to tasi o le atua o ia na maliu o lona toto na mahangalo ai e tātou sala na tanu mia o ia e le lua ni aso pe 5 ni aso e tolu aso tanu mia o ia i aso e tolu ae na toe tū mai I le aso tolu o le whailonga o le tātou wola e whapapa
o la salon to tu il fas wisi talo ye to tu le luaso ai o la so tolu me to tu mai ai ke viso mai le ile to ma awa na tato muli to i tu langa ao le ina ia o tato wo life ya ke viso o te talitonu o lo o la fapa ia ina le o lo wola talitonu le o lo wola alofa atu i le atu le ma fai ai ona e la ngona ina lo na feta lai mai ato e taua whanau le atua ona tātou wola mauti noa tātou wola ato toa mo lo na whirangalo ina ia mauti noa lo soifua whaapapau le ola whaapapau whaatasi ma ke wiso ile lumana ile lalolangi ile langi ma le lalolangi fou o le a whaawaina e lo tātou le ta mai ile nei fiafi ma le tātou whalongolongo i le fionga le atua tātou taliaina ma le mautinoa tātou muli tui i ana fionga tātou te holai ole tātou te whaatei tai fua i le tele o istanganta o lo faisi lātou te talo faile lātou wala au i le atua ona ua mai ia umalo fo ile mai i ona malo lo fo ile o te talo whaatau ana ai ua fai fo i me loto ia i ai tali tonu i loto e ao ina tātou whamaoni le li e sea a wai whamaoni mai pēr o ia i ai tātou ia tātou walo lofa atu i le li a wā o le atua o le alofa la vai ia tātou whamaoni ia tātou whaatua tua o wā o ia o le atua ua ofo ina mai lona soifua atua toa ina ia le whano te tasi i tātou umalama ia maua le ola whai waila i o le Ioane mua mwhai upu sifurulua o i lātou umalama tangata uma ta māti nā tama teine o i lātou umalama ua talia Yesua pei o upu wa au ina i tātou o tuspaia o le leola mauti noa i le atua talitonu i le atua o i lātou uma o e o talia o ia o le alo o le atua o ia o le na maliu puapon mo le whaamangalo ina o tātou sala o ia na toi tū manu malo mai i le asutolo o teimi uma tātou ua fai mai la le Ioane mua mwhai pusifu o i lātou umala o talia o ia pe ona o whaai lo atu ua tu ina atu i ai le saulotonga the right tu ina atu i ai o lea manuia e a vea ai i lātou ma whanau o le atua ua e sifi mai i le taunga o ia o le au auna ona o mai lea o ta ua oe ma whanau o le atua ioe au auna ona vele oe ma whanau o le atua o le whanau o le uso e riso o le alo o le atua soifu o fōlinga ia o le atua na whai ai oe ma au mai tātou umalama i le amatanga e whina ngalo le atua ina ia fo i atu la tangata i ateia ma ia tātou la ngona lo na whetalai mai tātou te whai ai ngā ruenga te lei uma e vi i ai lon suaf haf taile nei i whiawhilu teimi whaava noa mai tawia ina ia tātou maua ma le loto maulalo mea ua ia fo ina walo tātou wola manuia. Tā tātou te tālu, lo mātou te mai, lo mātou tua pa ia. Haftai tele lava,
lo nganga feta lai mo mātou te vai mātou te lei loa ona whātau nuuina ma malama lama I lo ngalo feta lai mai ai a mātou mana tinatu e pei ona a whio ai lo nganga ia I mātou ona mātou maua lava lea o le file mū ma le ngona ma nino ma le mātala e malama lama ai I upu la wasiona. Mātou te talo ina ia I mātou le soifua au ona. Soifua tau tua ina ia mātou la ngona ai lo fetalai mai. Mātou te fia maua. Mātou te fia la ngona lo si ufafonga ke riso. Mātou te talo ina ia la ngona e lau whanau. Hou tangata. O e whaafonga e ua whaatua tua matalitona. O e lo lato fia ola I le ola lofa moni I ato ai ina ia mātou la ngona lo taitai mai lo fetalai mai lo whaatonu mai I lo wao lo lofa mai ia mātou la ngona o au fionga I o mātou talinga ma le mātou wharo te mai ia tupu lo mātou lofa I ato ai ia tupu lo mātou wola whamaoni ma le fatua tua ola I lau fia. Na ia mātou wola mautinoa. E leo toe a whaina I mātou. I vai ingo laula. A ua wha mautuina, mautu sia o mātou I ngoa. I ngoa lau whanau. O e fatua tua matalitona. E le tusi au ta mai mamoe. Leo o fio I le langi. A manuia mai le ni fiafi pe ata o to lau whanau. Ia tu mau I lau fio le vi inga o mai ai mātou umalawa o e ua wharongo longo I lau fionga pa ia malta toa ma le fia ia vi ia lava lau swafa o mātou tua o mātou te talo e ala ia Yesu Keriso amene ma amene ia whaftai le ne fiafi maua le awa noa da tau te alongo longo ai I le na fionga ia papenao na mafamanu ia atu le atua ia te utu uma oe ua whaafonga mai matato mana tunatu iai e le pepelo le atua e whaamaoni lo na lofa I atu ai ia e manatua e alofa Yesu ia I tato ia whaamanu ia le atua le nei pō ta otoria tōwhanga al fa'il ta'au mo ilona bi inga. Al nei taimi, e fa soifua fa manuia le atua I le nei afiafi. Soifua me manuia. Ile
Ia tata aleluia, aleluia, ine aleluia, ia aleluia, ia tata aleluia, aleluia, ine Se for Maria na Canesia, Papa Tonga, ke sana Samoa, mai New Zealand. Sa se vi ngalo taha tu watua, tu watu le mana. Pamai antu ai le porklame, areto le ola, o le upo le ola, sulu yo tātou bai o lama yo tātou wana, tātou fia e talia, o atai me te pāponga, mau whaalongo le upo le ola, tātou fia e talia, o mauti no le ana le tasi e tātou tsāpa, bandi ai, tātou whaia lono pinangalo, aua ia e tātou mori whamaroma whaatai, sungan whapengai ai ala sana, pui mora makapi, mo nei lava porklame, amatalia po nei tau sanga po, whamanole pane, mano sauni, whaatai tā pena ala sana, whaapon maro le atunu, mo whaanongo, matango pia o maingo au tā ua, ia me se lava o pionga pa ia lo tātou atua, tō matau binai, lo tō soifua, mo lo tātou bola pa le nganga, ia lofa le li ia mo pe lo manosi pa tu ia etio ngā lua le kale sia pa ia le atua tu mo pa unga lua bala awina tino sili le nganga ni po lua ngā benga ngā lua mtiu te whaivo bala awai le li mori so i po mori o le maru le aturu nā mai aso e lona so lua ia o lo so i po mori o sunga le pengai ngā sana spa ponga le porkame are to le ola Iwa minute ona tāra o le tu la spuru au minatu tātou porkame le ngana pero le tānia Universal Church per paponga el mano tātou tunuu ia ngā solo tu an leo tātou pesenga o porkame se pa ele tu la ono pa te mai sunga le iao ia te bai meni ia mlona waa tionga paritu ia ngar mana Natasha ba lua porkame le malu taiao anga me poe leo mato au pinga venga ia wala mar tau tuaina o loto pa ia maloto manu tai nei mo le atu pa maloma pa tai la to na maputa mai lunga apio polinga malunga le YouTube channel au kilani manu tu au o tu ro maule a to ta tu no me se lavo tu a sinsina i moto malawa batu pa maloma pa tai la tapo inga manu ai fai vo tama pa nau Samoa so stute o tu no lo nga lu ai pa mria le tu le tato fo longa nei tau sanga no ono mria mano longa le nei po ia o lofa le li iona a ao la viai mona alfa mano lo mria mano longa le nei po mau le aso tau fo linga pe tato ilona lofa malona ngale lei le spai bai asa ma se mau a pai o seu ta tonu tai potol tau tai se na tu yama pa mangalo le au ona tai taloto le au ona saifua ma ia manuia